Meŋ be keriŋ, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲunu la. Ɲunu naata muŋ ne la ka n bee dahandi? Meŋ be keriŋ, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. N be ali kooma. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, Jaliba, na dooyaa ɲaa, ntolu bee dahaata. N be ali kooma. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲunu la. Ɲunu naata muŋ ne la ka n bee dahandi? Yoo, n be ali kooma. Jaliba, na dooyaa ɲaa wo ɲaa, n be ali kooma. Meŋ be keriŋ, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲunu la. Ɲunu naata muŋ ne la ka n bee dahandi? Meŋ be I ko niŋ i ye a moyi Wayimbaakoo ko, i si a loŋ ko kuwo ye i moonee le, walla i maŋ a loŋ. Jula Finance Limited, wo niŋ Universal Foreign Exchange Bureau Limited, wolu le niŋ GT Bank ye buloo duŋ ɲoo buloo kono, ɲiŋ kamma la ka kodi kiyo niŋ kodi bondoo soonoyandi. Tooɲaa tooɲaa, ɲinnu mu ɲontaa le ti kodi bundaa la fannaa. I la kuwo lannoo warata, jikoo bi jee, anduŋ fanaŋ tiliŋo bi jee. Niŋ i ye a moyi a ke a ɲaama, a fo a ɲaama, a tu a ɲaama, ɲiŋ ne mu wo ti. Anduŋ i la dookuwo be dendiŋ ɲiŋ fanaŋ na le, fo duŋ local transfer loŋ baŋ, Ria, Western Union, hani kabi, hani Q Power Sales, i ka wo fanaŋ bee ke ali ye ne. Niŋ i lafita ka kodoo kii ɲiŋ bankoolu to mennu buka Sierra Leone, Mali, Nigeria, Ghana, wo niŋ a siifaalu aniŋ duniyaa karoo bee la, Jula Finance Limited aniŋ Universal Foreign Exchange Bureau Limited, i ka ɲiŋ fanaŋ bee ke ali. Ko meŋ labanta kunkoo to, i ka wo le ɲininkaa daboolu maabo dulaa la. Wonto niŋ miŋ lafita ka kuu koyi soto ɲiŋ kuwo to, i ɲanta ka muŋ niŋ muŋ ne ke? N na bundaalu be fatafatariŋ Gambia karoo bee la, anduŋ ŋa bundaa baa soto ali ye UK, meŋ na addressoo mu 174 Wolverhampton Street, Dudley, West Midlands. Telephone 01384359749 walla 07949533233. N na bundaa baa meŋ be Gambia jaŋ, wo be number 18A Kairaba Avenue, opposite Post Office. Ŋa bundaa doo soto ali ye Barra, niŋ i tambita Essau Fire Service Station o la. Bansang, wo duŋ be mintoo le, Reliance Building. Gunjur, niŋ i tambita n na marisee baa la doroŋ, wo niŋ Jarra Sooma. Walla i ye n kumandi niŋ 9641088, 6241088, 9551088, walla 3051437. Hani kabi i si n email niŋ julafinance@yahoo.com, walla i ye curumpeŋ niŋ internetoo kono la, www.julafinance.com. Ko niŋ i ye a moyi hoolu ye, moo kiliŋ nte. Ali bee le ye a moyi ɲoo la de, ɲinnu naata le ka moolu maakoyi ka n sembentuyaa, ŋa ɲori. Siribo Kamara Kaɲana Manso. Bulli Shop number 1, opposite Brikama Police Station. Sa faala mobile moƴƴuɗo, coggu welngu, mobile mo annduɗaa waɗay mo use haa ronka, hara mo bonaani, ko Bulli Shop yahata. Itel, Tecno, Samsung, e latest Nokias, kala façon mobile mo faalaɗaa, iwgol 500 yehi dow heɓa mobile keso pul. Ko honɗum habbotoɗen? Yehen Bulli Shop, opposite Brikama Police Station. Haa jooni o haaɗaani ɗon. Si on faalaama flat screen, façon mo faalaɗaa o e inch mo faalaɗaa o, sa hewtii Bulli Shop, a heɓay mo ton e coggu welngu. Min yeeyude receiverji kadi. Ara sooda bagasuuji receiver, min yaha min waɗana ma fixe hara a yoɓataa hay. Original charger, original battery, screen protectors, ɗum fof no Bulli Shop, opposite Brikama Police Station. Si on faalaama heɓude ko laaɓi, koolon ɓe e 7799530 walla 9957262. Bulli Shop number 1. Ton heɓoton mobile moƴƴo e coggu welngu. Baadiŋolu, mobayiloo, a daadiimaa, a garantiiriŋo anduŋ warantii be a la. Niŋ i ye a saŋ, niŋ a tiiɲaata, i ka a joosoyi walla i ye a dada i ye. A ka soto daamiŋ doroŋ, wo le mu Bulli Shop ti, a ɲaa be tilindaalu ye, Brikama Police Station la, Brikama saatee kono. Mobayiloolu miŋ be ko Itel, Tecno, Samsung, aniŋ ɲiŋ latest Nokialu, ka taa fo Huawei aniŋ mobayili koteŋolu. Mobayiloo siifaa wo siifaa, daadiimaa, ka bo 500 la doroŋ, i si i fansuŋ mobayiloo soto. Walla n ka muŋ ne batu, ali ŋa m boriŋ Bulli Shop number 1, a fele, a ɲaa be tilindiŋ Brikama Police Station la. N si kacaaɲooyaa noo ɲiŋ telefonoo la le, 779 9530 walla 995 7262. Bulli Shop number 1. Baadiŋolu, duwaa bee duwaa, bari ali si a loŋ ko duwaa jaabi mooroolu be keriŋ ne. Woto, aduŋ ali ye a loŋ ne fanaŋ ko duwaa maŋ kori kuu la. Neŋ meŋ ye a loŋ ko haajoo le be i bulu, kulloo to, walante bankee to, i sulata duwaa la. Ali si ali ɲaa tiliŋ meŋ ma doroŋ, wo le keta Alhaji Mohammed Lamin Jaabi. Alhaji Mohammed Lamin Jaabi, mooroo le mu a ti meŋ felente siiriŋ Fooɲi Bese saatewo kono. Jamaa baalu, wolu le ye a seediyaa ko Alhaji Mohammed Lamin Jaabi, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko doroŋ duwaa jaabi mooroo le mu a ti. Niŋ i futata Fooɲi Bese, i faŋo be a loŋ na ko Alkuraanoo le be jaŋ, duwaa le be jaŋ. Kaatu moo bi jee meŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ majii, a ye hadamadiŋo kanu, a ye hadamadiŋo la ɲantoo dii a la. Ndaa ko hadamadiŋo la haajoo jaara. Woto Alhaji Mohammed Lamin Jaabi, m be duwaa la a ye siimaayaa baa la aniŋ jaatakendeyaa, fo Ala si a meŋ dii ɲaato. Haajoo le be i bulu, meŋ keta haaji jaŋ ti, aduŋ i sulata duwaa la, puru ka i faŋ deemaa ate wo haajoo ɲiŋ to, Mohammed Lamin Jaabi, duwaa jaabi mooroo le mu a ti, a felentiŋ Fooɲi Bese, aduŋ ali si a kata noo, ali ye a soto a la telefon juloo to, meŋ mu 794 2387, 736 1178, 736 1178. Duwaa jaabi mooroo, Alhaji Mohammed Lamin Jaabi, Fooɲi Bese saatewo kono, ate le mu ali la haaji jaara mooroo ti. Ala baraka. Cee baadiŋolu, n ka ali ko jaakaloo banta le de, sako alitolu minnu ye a loŋ ko ali ka naa holiday la jaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. I ko holiday laalu, Mandinari River Lodge, wolu le naata puru ka alu dahandi. Bayiri i ye buŋolu soto ali ye le, buŋolu minnu ye a loŋ ko i be temberiŋ, i daalu be sooneyaariŋ, anduŋ i buŋolu be beteyaariŋ. Bari baadiŋolu, a maŋ daŋ wo la de. Mandinariŋ River Lodge, i ka muru ne fanaŋ, i ka river excursionoo ke ali ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ ali ye luntaŋolu le soto, walla ali dammaalu, ali lafita ka a loŋ n na boloŋolu be ɲaamiŋ, i si i bulandi noo kuluŋo kono le, i ye i yaayi yaayindi, ka taa Denton Bridge, Banjul, ka taa hani fo Ɲombi. Bari i maŋ naa daŋ wo fanaŋ na de, i ko i ye dulaa soto ali ye jee le, daamiŋ ye a loŋ ko wo le mu kuu dulaa ti, aniŋ i ka a fo miŋ ye beach, anduŋ i la jeelu be seneyaariŋ ne, moo buka i batandi niŋ i bi jee. I ko i la buŋolu mu ɲontaŋolu le ti, i la buŋolu i ye i bee dadaa feŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le be itolu la jee, babaroolu aniŋ ɲantaŋolu. Walla alitolu minnu ye a loŋ ko ali naata holiday la, lookuŋ 2 loŋ baŋ, lookuŋ 3 loŋ baŋ, kari 1 loŋ baŋ, ɲiŋ ne mu dulaa ti daamiŋ ye a loŋ ko i si taa noo jee le, i ye seewoo soto, i ye i la holiday enjoy. Bayiri niŋ i naata a jiibee dandaŋo la jee, wo mu ɲontaŋo le ti. Bari i maŋ naa daŋ wo la de, i ye kulumbaa le soto ali ye jee, kulumbaa miŋ ye a loŋ ko restaurant be wo le kono. Niŋ i dunta wo kuluŋo kono, a ka ke i fee le ko i be baabaa la kulumbaa le kono. Anduŋ i ye domoroo siifaa bee soto ali ye jee le, kabiriŋ n na ɲiŋ African domoroolu, benna kinoolu, domodaalu, aniŋ yaasa sulu mbalahoolu. I ye ɲinnu bee le soto ali ye jee. Baadiŋolu, Black Pearl Restaurant, ɲiŋ be Mandinariŋ River Lodge le kono. Anduŋ i ye a fo ko feŋ wo feŋ niŋ wo le mu ɲee la fannaa ti, i ka a fo minnu ye seafood, kabiriŋ ɲeelu baŋ, siifa siifaalu baŋ, ɲankaroolu baŋ, aniŋ deeriŋ deeriŋolu. I ye ɲinnu bee le soto ali ye, anduŋ ɲee siifaa wo siifaa i ye a bee soto ali ye le. Ɲinnu duŋ i lafita i ye tabiɲaa wo tabiɲaa le, i ka wo le ke, niŋ i lafita i ye a tabi, niŋ i lafita i ye a jani, niŋ i lafita i ye a tabi dinka, i ka a bee le ke ali ye. Walla baadiŋolu, n ka ali ko jaakaloo banta de, alitolu Gambiyankoolu aniŋ Gambiyankoolu teeroolu, minnu ye a loŋ ko ali ka naa ɲiŋ bankoo kaŋ. A maŋ jari ka taa ɲiŋ hotel daa koleŋ baalu to, bayiri Mandinariŋ River Lodge, itolu be nakiriŋ Mandinariŋ na boloŋo faŋo le bala, i ka tara i la buŋ kono le, i ɲaa be baajiyo la. Walla n ka muŋ ne batu, niŋ i lafita booking na doroŋ, ali ŋa feeroo ke, ŋa Abdou kumandi, +220 7426521, walla 220 3219363, walla 7426521, walla 3219363. jee, walla ali si email noo le, mandinariŋ@hotmail.co.uk. Baadiŋolu, Mandinariŋ River Lodge aniŋ Black Pearl Restaurant, ɲinnu le naata ka n dahandi laadulaa la fannaa la, aniŋ domoroo, aniŋ baaneehoo, walla ali ŋa m bori nnu je. Baadiŋolu, ŋa miira ali ka m moyi le, niŋ ali tara ko ali buka m moyi, let me know. I hope I'm coming loud and clear. Okay. Doolu be a fo kaŋ volume o, but m maŋ a loŋ fo volume, n na volume is coming loud or no? Volume. Volume, moolu ko volume, there is no volume. Okay, it's okay now. All right. All right. Baadiŋolu, hani kabi, ali niŋ ali teeri kanunte le mu Lamin Konate, m be ali le jaŋ, meŋ be keeriŋ Home Digital, meŋ be keeriŋ Facebook Live, aniŋ Home Digital FM 99.9. Ok. Baadiŋolu, hani kabi n si ali hakkoo daani le, n si yamfa ɲoo ye some of these technical issues meŋ ye a loŋ ko they may crop up. M be a try kaŋ ne, at least, because m maŋ tara Gambia, m be UK jaŋ ne, ɲaa wo ɲaa ndiŋ programme o ɲiŋ ka try ka a futandi radio in a real life situation. M be wo le kuwo kunna saayiŋ teŋ. Bari baadiŋolu, bii n naata le ka ɲiŋ kacaa ɲaatala le jaŋ, kacaa kummaalu le, komi n ka ɲiŋ kacaa siifaalu bii naata le meŋ be keeriŋ waati wo waati, bari ɲiŋ radio, ɲiŋ media, ɲiŋ looriŋ wo le kaŋ, puru ka ɲoo karandi, puru ka jiibiri ke kuwolu la meŋ ye a loŋ ko. It's okay now? Am I coming now? Am I coming clear now? Okay. It's all right, yeah? Okay. Okay, all right. Baadiŋolu, hani komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, ali si ali hakkoo boyindi n ye, m be, you know, some of these things are bound to happen, especially when you are doing this for the first time. Baadiŋ Gambiyankoolu, Gambia aniŋ Gambia banta la, bii ŋa be kuwolu miŋ kunna, wo le mu ɲiŋ ti ko m be jiibere le ke kaŋ, bayiri bii ŋa TRRC, wo le mu ɲiŋ ti ko ŋa a je le ko Gambia diiyaa bankutoo funtita TRRC, tumoo miŋ na Gambia diŋolu ye buloo fayi ɲoo kaŋ, i ye buloo fayi ɲoo kaŋ, i naata, i hinata i ɲoŋ Gambia diŋo la, i loota i ɲoŋ Gambia diŋo la, i ye a balafaa kamma la, puru ka a je ko itelu fanaŋ si muŋ ne ke noo puru ka a maakoyi. Komi TRRC ye a yitandi ɲaa wo ɲaa, ye a yitandi ɲaamiŋ, itelu maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i dunta kuwo kono, i maŋ, you know, kuwo ɲiŋ, i maŋ coordinate everything, but bituŋ a naata je i ye a ke an occasion puru ka a yitandi baadiŋo bee la ko TRRC, ɲiŋ siifaa niŋ a keta, from itelu dammaa nte kuwo ɲiŋ ke noo la, ɲoŋ kam, m bee le ɲanta kafu la ɲoo ma, Gambia diŋolu ŋa ɲoo maakoyi. Kunuŋ ɲiŋ siifaa maŋ kita. Bayiri tumoo miŋ na, ŋa a je le ko 27, 25 Marloo, wo hinanteyaa ɲiŋ, m maŋ a fo a maŋ tara keeriŋ, bari a dasata baake le. Tumoo miŋ na, i ɲoŋ baadiŋolu, i ɲoŋ Gambia diŋolu, i si i muta i ye i mantoora, i ye duŋ kuwolu kono, i ye duŋ alihaaloolu kono, i ye report, i ye kuma fo i kunna miŋ maŋ ke tooɲaa ti, puru ka taa ka i yandi i la, i ye duŋ masiiboo kono. Anduŋ ŋa a je le ko, bii, wo kenoo ti bii, n na fondinkee doo i ka meŋ ko Doctor Ceesay, a ye miŋ yitandi jee, wo le mu tooɲaa ti. Ko niŋ Gambia diŋ kiliŋ niŋ a mantoorata, Gambia bee le ɲanta ka toora. Niŋ Gambia diŋ kiliŋ faata, a ka munta ko i ye Gambia diŋo bee le, i ye Gambia diŋo bee le faa. Ɲiŋ spirit ɲiŋ, ɲiŋ ɲoo mutoo ɲiŋ, ɲoo kanunteyaa ɲiŋ, wo le ɲanta, wo le be loo la puru Gambia, ŋa Gambia soto. M bee ŋa ŋaniyo soto ɲoo ye. N si n na miiroo ke kiliŋ ti ɲaa wo ɲaa, bari n si miiroo soto ɲoo ye ko m bee mu Gambia diŋo le ti. A kummaata baake. Woto bii, miŋ keta TRRC, bii mu biisi, bii a keta, bii TRRC biisita baake le, bari luŋ ne mu miŋ ye a loŋ ko a kumoo, a luŋ ɲanta kummaa la baake le, ŋa Gambia, ɲiŋ ne mu Gambia ti ɲanta ka miŋ promote. Ɲiŋ ne mu Gambia ti miŋ ye a loŋ ko, a ko a si duu ɲaa wo ɲaa, i si tooɲaa fo. So Sana Saba la kumakaŋo ɲiŋ, m bi naa woto le, atelu le ye a loŋ ka tambi de, atelu le ye jiiberoo le ke, ali ye kuma soto le bii, ali lafita miŋ fo la, ali si miŋ fo noo, ali ɲiŋ Gambia diŋolu, ŋa ɲoo dandari la. Ŋa ɲoo dandari la, ŋa ɲoo hakkiloo bulandi. Gambia, wo le warata ntelu bee ti tooɲaa. Bari Gambia diŋ bee ŋa a ke le ko, Gambia mu i taa le ti. Ŋa ɲoo faadiyaa ko, Gambia mu n taa le ti. Niŋ i ye feŋ ke i taa ti, a ka ke i taa le ti. Niŋ i ye feŋ ke i taa ti, i ka a muta kuŋ ne. Niŋ i ye feŋ ke i taa ti, i buka lafi wo i mantoora. Wo le ye a tinna ko, moolu fanaŋ miŋ ye a loŋ ko, i be evidence olu taa la, i be i maaboo kaŋ. ɲiŋ alifaa kafoo bulu, i be kuu le ke kaŋ miŋ ye a loŋ ko a si ke noo, a be Gambia mantoora la. Wo fanaŋ mu dammaŋ dammaŋ, komi i ye a yitandi a la ɲaamiŋ. Moo wo moo ye wo ke, i be TRRC dookuwo falandi kaŋ i bulu, i ka kuu le ke miŋ ye a loŋ ko i niŋ luwaa maŋ taa. Anduŋ wo luwaa na kundanditoo, feŋ ne fanaŋ be wo kundanditoo la. Wo duŋ si ɲoo yaamari wo la, ɲiŋ alifaa kafoolu ŋa i maakoyi, ŋa dookuwo ɲiŋ ŋa a sonandi. Miŋ keta bii, Sana Sabally la kuma bii. I ye a ɲininkaa miŋ na, i ye a ɲininkaa ɲininkaari koleŋ baa le. Bari a la wo ɲininkaari koleŋ ɲaa wo ɲaa ti, a ye kuma fo jee le, miŋ ye a loŋ ko ate ye miŋ loŋ, aniŋ Ala sala. Bari a ko a ye Alkuraanoo muta. Ŋa miŋ maafo, a ye miŋ bee fo wo le mu tooɲaa ti. Maafo fanaŋ ko, a ye miŋ bee fo fanaŋ ko, a ye kuma doolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ ke tooɲaa ti. N be miŋ fo kaŋ wo le ɲiŋ ti ko, miŋ be keeriŋ fanaŋ ŋa karaŋ a kono. Miŋ bee be fo kaŋ bii, TRRC, miŋ bee fota TRRC, sako moolu miŋ ye a loŋ ko itelu le keta the pillars of what happened. They marked it, wolu le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye Gambia la taarikoo faliŋ. Because 1994 coup d'état, wo ye Gambia la taarikoo ɲiŋ, a ye taariki baa le dii Gambia la. N maŋ laa, n bi taa le fo ŋa fanna naata ɲina la wo la. Wolu naata kuwo miŋ keta, wo keta, wo kenoota ɲaadii le, i ye domandiŋ yitandi moolu la. I ye ɲiŋ yitandi moolu la ko, tooɲaa, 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 tooɲaa. Kuu baa le keta Gambia bankoo kaŋ, Gambia diŋolu be kamfaariŋ, sako soojari kundaalu, sako n na bankoo security. Bari n na bankoo security diŋolu ko, moolu le naata minnu ye a loŋ ko, i ye a miira ko i siita security la position kundaalu to, position tummaalu bee to. Wo le mu Nigerianolu minnu naata moolu la military ɲiŋ, n na soojari kundaa ɲiŋ, i ye jee taa, i ye a control. Wolu le be maraliŋ position jamaalu la, wolu le be maraliŋ place jamaalu la, wo soojari kundaalu kono. Wo mu kiliŋ na miŋ ye a loŋ ko soojaroo kamfaata kuwo la. Itelu ko, kaatuŋ ko itelu, moo ti naa, a ye naa, a ye bo naŋ banku doo to, a ye naa, a ye itelu mara wo ɲaama. Wo a ye naa, a ye tara looriŋ i la, you know, place kummaalu to. Bari baadiŋolu, miŋ naata miŋ na jaŋ fanaŋ je, kabiriŋ Nigerianolu be wo le be kuwo bee la ɲaa wo ɲaa ti. Maamoo i ka moolu faa. Bari kabiriŋ tumoo miŋ na ɲiŋ naata, n faŋ la baŋ Gambia diŋolu, n faŋ la moolu miŋ ye a loŋ ko ntelu le ŋa i wuluu wo bankoo kaŋ. Ntelu kotooɲoolu le ɲiŋ ti. Ntelu faamaaɲoolu le ɲiŋ ti. Bon, wolu naata kuwo miŋ laa ntelu ɲoŋ Gambia diŋolu kaŋ, wo niŋ Nigerianolu miŋ laa ntelu kaŋ, niŋ ali ye i jiibee. How can you justify 1994 coup? How can you justify it? I ye miŋ fo, i ko kuwo, there are a lot of challenge. Bari ŋa ɲiŋ fanaŋ je, wo le ɲiŋ ti ko, mansakundaa fanaŋ long overstay. Mansakundaa miŋ ye a loŋ ko if you overstay your welcome, if you perpetuate, wo fanaŋ mu kuu le miŋ ye a loŋ ko ɲanta karaŋ na ɲiŋ kuwo kono baake. Bari ɲiŋ commission wo commission, a bee taata naata wo le ɲiŋ ti ko, ka daliiloolu jiibee, ka kisikisiroo ke, ka a je muŋ ne ye a tinna ɲiŋ keta. Muŋ ne ye a tinna ɲiŋ keta. Aduŋ kunuŋ Pa Modou Bojang, a ye programoo ke jaŋ ne. A ye Janneh commission o jiibee. Wo fanaŋ mu commission doo le ti, i be yelaŋ ko i ye kisikisiroo ke, Yaya Jammeh le moolu la kodoo ɲiŋ, a ye a dépense ɲaadii le. A Yaya Jammeh le moolu la, a ye moolu la kodoo suuɲaa ɲaadii le. Baadiŋolu, a ye miŋ fo wo to wo le ɲiŋ ti ko, Mohamed Bassey, aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i kafuta Yaya Jammeh ma, puru ka n kunaamu n na kodoolu la, ka n kunaamu n na sotofeŋolu la, ka n na bankoo business o bee taa ka a ke i buloo kono. Bari Yaya faŋ, wolu faŋolu be wo koyi kaŋ ne, i maŋ tara fankoo joo kaŋ. I maŋ tara naamoolu joo kaŋ a ɲaama. Bari niŋ i ye a moyi daa money laundering. I ka kodoo le bondi, i be kodoo business le ke kaŋ, i be kodoo soto kaŋ, i be kuu le ke, i be kodoo soto kaŋ, bari i maŋ tara i la fair share tax ɲiŋ joo kaŋ. I maŋ tara i la tax joo kaŋ a ɲaama. Niŋ i maŋ i la naamoo joo, ite businessman o, ite meŋ na naamoo joo, aniŋ fukaaroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ naamoo joo. Wo ka miŋ soto, wo ka reminder miŋ soto, wo ka, you know, harassment miŋ soto puru a ye a la naamoo joo. Yaya faŋ ɲiŋ be jee le, i be siiriŋ, i be kuwo bee la, bari i maŋ tara fair share of the national, you know, i ye miŋ owe to Gambia, i maŋ tara joo kaŋ. So, baadiŋolu, ɲiŋ bee mu karaŋ dulaa le ti, ɲiŋ bee mu wara daa le ti. N si moolu allow do in a free democratic society, in a free market, n si moolu allow le i ye naa i ye business o ke, i ye investment o ke n na bankoo kaŋ. Bari a kana ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be muru la n kono, ka n na bankoo diŋ toora. Ɲiŋ bee mu kuu le miŋ ye a loŋ ko n si ɲiŋ je ŋa karaŋ a kuwo kono. Bari reportoo ɲiŋ i ye a dii président la le, hani kabi n maŋ kuma moyi kuwo to. Komi Pa Modou ye a fo ɲaamiŋ. Bari n jikita ko, a be ke la feŋ ne ti, a be ke la report le, a be ke la bukoo le ti, Gambia diŋ bee ɲanta miŋ loŋ na, ka a loŋ muŋ ne be wo kuwo kono, saayiŋ n si karaŋ, puru a siifaa kana ko kete ke. Because niŋ commission o loota, i ye kisikisiroo ke, niŋ i maŋ naa feŋ naati naŋ puru n si muŋ ne karaŋ wo kono, niŋ i maŋ naa feŋ naati naŋ komi i ka a je ko, wo moolu minnu ye a loŋ ko i siita wo kuwolu kono na kuwolu kisikisiroo ke, niŋ i maŋ naa feŋ ke noo ka a je ko a siifaa kana ke kote ke, aniŋ minnu ye a loŋ ko i tiɲaaroo ke, they are brought to book. Niŋ wo maŋ ke, woto nafaa te wo la. Wo million miŋ spend ta puru ko commission o bee ke, nafaa te wo la. Woto commission la nafaa mu miŋ ti foloo, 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 ka a loŋ muŋ ne keta. Muŋ ne ye a tinna ɲiŋ saabuta noo. Aduŋ niŋ ɲiŋ saabuta tumoo miŋ na, a ye muŋ tiɲaari le ke. the magnitude of the problem, the damage, ŋa wo assess. Ŋa naa juubee fanaŋ, ɲiŋ kuwo kono fanaŋ, n si muŋ ne ke noo puru ɲiŋ siifaa kana ke koteke. Moolu le, n si business o allow, n si investors allow. Bari i maŋ ɲaŋ na fanaŋ ka naa koteke, i be i la business o la, i ye feŋ feŋ, i ye profit o miŋ bee taa, i ye a bee samba i la bankoolu kaŋ taa. Banko, every company, every multinational company, every business, niŋ a ye a tara ko a be business la bankoo kaŋ, a ɲanta suuloo soto bankoo diŋo la le, a ɲanta suuloo soto bankoo la tankoo la le, a ɲanta suuloo soto bankoo la environment o la, alhawaa keeɲaa la. Puru ɲiŋ kamma la i kana feŋ ke wo bankoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a si bankoo diŋo toora, i la alhawaa kono, i la kuwo kuu. Bari niŋ i naata a juubee baŋ, ɲinnu maŋ tara foloo foloo, i maŋ tara i la feeyaa joo kaŋ, i la naafuloo be miŋ be taa kaŋ bankoo kaŋ, profit be bankoo kaŋ, i ye joo noo puru ka naa muŋ joo. Aduŋ niŋ i ye importing ke naŋ, ɲiŋ ne keta n na port olu to miŋ ye a loŋ ko i buka trop proper fankoo faŋo joo, naamoolu faŋo joo, i la goods olu miŋ be a la ke naŋ. Because if you are close to the president, if you are close to the corridors of power, wo le ɲiŋ ko niŋ i kata president la, jamaa jamaa, ntolu la Africa, wo ntolu la dulaa doo ti, i ka ite bondi kuwolu kono. Woto, ɲiŋ bee kono wo le ɲiŋ ko n na dookuu dulaa, n na institution olu, n ɲanta ka i bambandi, ka i strong. Moo kana je, moo kana tambi luwaa la, moo kana semboo soto fo i tambi luwaa la, moo kana semboo soto fo i tambi Gambia diŋolu la kaŋo la. Naamoo kaniŋolu teŋ, a bee mu act of parliament. Bankoo luwaa la, saabu bankoo luwaa la. Ɲiŋ bee mu kuwo le ti miŋ ye a loŋ ko i ka a juubee noo. Ɲiŋ commissioner aniŋ miŋ ye a loŋ ko bii m be, Janneh Commission loŋ baŋ, aniŋ TRRC loŋ baŋ, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ dammaŋ, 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 a si ke noo another opportunity puru we learn from those failures. Failure ke noo, i si i faŋ ɲininkaa, ite ye muŋ ne ke to contribute to the failure. Tooɲaa loŋ, Yahya Jammeh niŋ a la kafoo, government, they have a share. Bari ntolu banku diŋolu faŋ dammaŋ dammaŋ. Ɲiŋ miŋ be, n ka a je le ɲoo diyaa kamma, ɲoo bayindoo kamma, ɲoo haasidiyaa kamma, ɲoo jawuyaa kamma, m bee ka taa n ka loo puru ɲiŋ kamma la president ye nte suutee. I taa i ye ɲoo banku diŋolu ye i jutu i la, i ye kuma, i ye kuu jawoo ŋaɲee, i ye kuu jawoo ke i la. Mu kuu le miŋ ye a loŋ a ɲanta bankoo president baake la. Woto banku diŋyaa, a hakoo, moo bee ɲanta wo loŋ na ɲoo la, m bee ŋa hakoo soto ɲoo la. Wo banku diŋyaa kanoo ɲiŋ, wo le be a tinna ite ye hina nte la, i ye hina Pa Modou la, i ye hina ɲoolu la, i ye hina ɲoolu Demba la, i ye hina Paate la. Woto, banku diŋyaa, kabiriŋ ko, kabiriŋ na primary school to, kabiriŋ na nursery school, na kindergarten, banku diŋ kanoo yaa, banku diŋ kanoo, citizenship ti, ɲanta ka kummandi baake ka i karaŋ. 1994 coup d'État, ka bo 1994 ka taa ka luŋ meŋ na ŋa president kalindi. Wo bee mu waati le ti miŋ ye a loŋ ko ɲanta ka karaŋ baake. Kuu le keta bankoo. Ŋa alifaa, a maŋ meŋ fo kunuŋ na baŋ, ŋa n na alifaa je le. Donc, because miŋ na ke a ye a la freedom o ɲiŋ, a ye wo le exercise. A la miŋ mu a ɲiŋ ɲantoo ti, ko a be bankoo miŋ kaŋ, a si tara noo kafoo wo kafoo to, kafoo miŋ diyaata a ye. Niŋ a tara ko a la wo kafoo to, niŋ a tara ko kafoo ɲiŋ, a maŋ ke terrorist kafoo ti. Bari kafoo miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ political, a keta political party ti baŋ, a keta diina party, a keta diina kafoo ti baŋ, banku diŋ wo banku diŋ wo ɲanta. Bari a la taroo UDP, wo ye kuwo miŋ landi wo kaŋ, m bee ŋa wo moyi. Ka a je le ko i la taroo UDP. Woto fanaŋ mu walaa daa le ti. N ko, Gambia diŋolu, politikoo, political bill. Moo wo moo, niŋ i ko i maŋ politikoo ɲaa soto, politikoo ye i ɲaa soto le. I ye a loŋ, moolu ka miŋ confuse wo le ɲiŋ ti ko, jaŋ, party politics aniŋ politics in general. Party politics wo le mu, moolu ka ɲoo sabaa miŋ na, wo le ɲiŋ ti ko, nte ŋa miŋ soto, ŋa ite neenee, i ye naa nte taa kaŋ. Politikoo be taata naata wo le mu, ɲoo neenoo le mu. Party politics naata. Party politics naata ɲoo neenoo le mu, ka ɲoo neenee. Kana yaa, ŋa feŋ ne soto lafita ka a waafi i ma. Ŋa diyaamu i ye civilized, koromoo niŋ buuɲaa kamma, i ye naa yaa. Now, beyond that, it stops there. Aduŋ m be laa la ɲaadii le ko, nte ɲanta naa la yaa la, you have to sell your policies. You have to sell your manifestos to people. Beyond that is a banta jee le. Bari miŋ ye a loŋ ko, miŋ fanaŋ taniyaata wo le ɲiŋ ti ko, Gambia diŋolu kana a fo ko, n daa te politikoo kono. Kuu le miŋ ye a loŋ ko ɲanta ka study kendeke. Because a tinna ko, moolu ye politikoo muta kuu noo dulaalu ti, kuu nooriŋo ti, wo ye a tandi ko jamaa jamaa, moolu kendoolu fanaŋ buka duŋ na noo politikoo kono. Wo ka n na bankoo la taaɲaa doo fanaŋ seyindi kooma baake le. Wo le ye a tinna moo kuruŋ fanaŋ bi naa, i ye fonkoo taa jee, they fill the vacuum. Woto politikoo mu dulaa ti miŋ ye a loŋ ko, jee le mu dulaa ti miŋ ye a loŋ ko is the starting point. I ye i suluu le bankoo la, i be i haaɲi la bankoo la kuwolu la, aduŋ i ye lafi le bankoo, ka duu le bankoo, ka a je ko tilimbaliyaa niŋ feŋ feŋ a si stop le bankoo. Komi wo Alpha ye miŋ fo, a la daliiloolu to, muŋ ne ye a tinna a maŋ taa APRC support. Because a ko soojari mansakundaa loŋ, soojari mansakundaa a namina beteyaa bankoo to. Wo le mu ate la daliiloo ti. So, baadiŋolu, going forward, bii ŋa miŋ je TRRC, Sana Sabally le kumakaŋo miŋ fo. A ye miŋ fo wo le ɲiŋ ko, kuwolu bee ke le puru ka mansakundaa faliŋ. Ka i la kuwolu, i la channel taa fanaŋ puru ka diyaamu mansakundaa ye, all avenues fail. Wo le mansakundaa fanaŋ ɲanta ka i lamoyi hani bankoo diŋolu la. Media ɲanta wolu la, media ɲanta soto la miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka diyaamu puru ɲiŋ kamma mansakundaa ye moolu la opinion sign, ye moolu la miiroolu fanaŋ ɲininkaa. Bari niŋ i maŋ tara i lamoyi ka bankoo diŋolu la, wo le ka naa ɲiŋ problemoo ti. Then i be a la ko, that is where n ka loo de fo niŋ kuwo keta, ŋa react. Instead of ŋa being proactive, wo le ɲiŋ ti ko, ŋa kuwolu, ŋa problemoo ɲiŋ, ŋa i ɲaato kuntu. I be i ɲaato kuntu la ɲaadii le, miŋ mu sunoo ti wo ke, miŋ mu sila kendoo ti, miŋ mu kuma kendoo ti, miŋ mu kuu kendoo ti wo ke. Hadamadiŋo maŋ timma, bari ɲiŋ mansakundaa ɲiŋ a be hadamadiŋo le bulu, hadamadiŋo le be a taamandi kaŋ. Hadamadiŋo maŋ timma, moo bee, moo maŋ timma. Bari i si i la jondiyaa katoo danke. Ko, i ye siitoo mansakundaa palaasoo miŋ to, moolu le ye i ki jee. Aduŋ niŋ i ye a je i ye i ki jee, jikoo le mu, jikoo le ye a tinna i ye i ki jee. Wo jikoo ɲiŋ wo maŋ a faa, moolu ye i ke wo la jee. Tumoo meŋ na i be siiriŋ wo dulaa to, i be taŋo naŋ kaŋ, i be joo kaŋ. Aduŋ i be feŋ feŋ decide la, i be feŋ feŋ ke la in the name of Gambians, a ye ke the true aspiration of wish, to meet the true wishes and aspiration of Gambians. Gambianolu lafita miŋ na, Gambianolu be suulariŋ kuwolu miŋ na, i be wo le ke la, ite faŋ, ite kuŋ kuwo, i ŋa wo bondi kuwolu kono. Sana Sabally, a ye kumakaŋ jamaa le fo jaŋ. A ko corruption be jee le. Bari ntelu ɲaata mi ko mi, a ko miŋ ko Ensa Faal faŋo miŋ fo. A ko ite la luŋ foloo, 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 foloo. Ate le ko ale, one of the reasons why ale coup d'État ke, wo le mu ka ne ko baadiŋyaa, moolu ka i baadiŋolu le dookuwo, i baadiŋolu le ke, i baadiŋolu le favour. I ka i baadiŋolu le katandi faŋ na. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a je PPP mansakundaa. So a ko ate le wo keloo bee ke, a ko ate le wo coup d'État ke, wo mu daliilu doo le ti. Ate le faŋo ye naa, ite faŋo ye naa, i ye Fatoumata Jallow Tambajang, i ye wo appoint. A ko a ye ko, a maŋ a la confidence ɲiŋ down whatsoever. Bari, a ye a ke siloo miŋ na, a ye a ke ɲaa miŋ na, wo mu kuu le miŋ ye a loŋ ko, moo si a fo fanaŋ, mu fanaŋ mu baadiŋyaa kuwo le ti. Ate daa maŋ ɲaŋ na ka tara wo dulaalu to miŋ ye a loŋ ko ate be wo decision ke la. Kuu jamaa le keta ɲiŋ kuwolu kono, n si kuwolu miŋ jiibee, n si kuwolu miŋ taa noo ɲiŋ kuwo kono. Bari a bee tara naata, ɲiŋ be ke la lesson ti, ɲiŋ ɲanta ke la opportunity puru Gambia diŋolu bee ŋa ɲoo ɲininkaa. N si muŋ ne ke noo koteke, n si faa kana ke. Wo le ye a tinna, kabiriŋ luŋ meŋ na n be kafuta ɲoo ma, n ko ɲiŋ Yaya Jammeh a ye taa, a ye taa. So, miŋ naata wo kono, wo le mu Adama Barrow ti. Adama Barrow ɲanta ke la the face of change. Adama Barrow ɲanta ke la moolu la ɲaa le ti, ɲiŋ faliŋ keta daliiloo miŋ kaŋ, ate le mu n na ambassador ti. Ate le mu ɲaa ti, ate le mu change ɲiŋ na kuŋo ti. Faliŋ ɲiŋ, ate le mu a kuŋo ti, ate le mu a daa ti, ate le mu a ɲaa ti, ate le mu a kuwo bee ti. Woto ɲiŋ faliŋ kono, Gambia, New Gambia, Adama Barrow should everything, a be kuu wo kuu ke la, a be kuma wo kuma fo la, a be kuu wo kuu hamme la bankoo ye, a ɲanta ke la, you know, a ɲanta ke la kuu le miŋ ye a loŋ ko ŋa expect New Gambia. Muŋ ne mu New Gambia ti? New Gambia mu ke la feŋ ne miŋ ye a loŋ ko it's a revolution. People's revolution le mu New Gambia ti. Wo le ɲiŋ ti ko bankoo diŋolu le ye ɲiŋ keloo ke, ka a londi ka a je ko Yaya Jammeh taa. I ye a bayi daliiloolu miŋ kaŋ, wo daliiloolu maŋ ɲaŋ na ke la bankoo kaŋ koteke. Wo le mu New Gambia ti. Bari niŋ n ka a je ko wo minnu ye wo bee ke, hani kabi n be wolu le murundi kaŋ, n ko i ye ko ali bisimilla, ko ali continue ali la dookuwo la. Woto ntolu ŋa daliiloolu miŋ, ntolu ŋa keloo ke daliiloolu miŋ na, hani kabi there is a question there. Fo m be miŋ kaŋ ne, fo n te miŋ kaŋ. So ali ŋa karaŋ. Bayiroo, a ye miŋ fo, komi n ka a je ko, niŋ moo ye kumoo taa, kibaaroo taa a dii i la, fo ite buka kuwo kesandi, fo i buka kuwo kesandi, wo fanaŋ mu walaa daa doo le ti. Bari n be layinoo yele la ɲaato, ali si kumandiroo ke, ali ye ali taa fo. Kuma jamaa le fota ɲiŋ kuwo kono, bari nte lafita miŋ je la wo le ɲiŋ ti ko, baŋ Gambia, in New Gambia, ɲanta ke la Gambia ti miŋ ye a loŋ ko, m bee ŋa tara hammeriŋ, ŋa Gambia ke Gambia ti miŋ ye a loŋ ko, a siifaa nana siifaa kana ke koteke, kunuŋ miŋ keta a siifaa a kana ke koteke. Kaatu i ko ɲiŋ TRRC, i ye a wuli miŋ kamma ka jiibeeroo ke, ka kisikisiroo, a maŋ ke court, court miŋ ye a loŋ ko komi kiiti buŋo, a maŋ tara i kiitindi kaŋ. I be jiibee kaŋ ne, i be kisi, i be kusonsoŋ kaŋ ne, i ye a yitandi moolu la, i ye a fo moolu ye, muŋ ne keta. Aniŋ i ye evidence fanaŋ yitandi moolu la. Wo le ye a tinna, i taata be moolu miŋ ye a loŋ ko i ye i saariŋ dulaalu to, i ye i faa, i ye i saariŋ dulaalu to, i be taa kaŋ domandiŋ domandiŋ, i be kisikisi kaŋ. Puru i si a loŋ muŋ ne faŋ faŋ keta wo dulaa to. A maŋ easy de, a te seneyaa la. Ɲaajiolu be bo la le, ɲaajiolu be bo la le. Bari miŋ ne mu ɲiŋ kuwo bee kuŋo ti de, wallahi, a kana ke koteke bankoo kaŋ. Soojaaroo mansakundaa, soojaaroo, military maŋ ɲaŋ na ke la any solution again to change the power of government. A ɲanta ke la miŋ ne ko, ŋa i londi puru i ye loo na bankoo na tankoo kaŋ kuwolu la, aniŋ niŋ a tara ko ali maŋ tanka la, ali balaa keta. I si bankoo diŋolu maakoyi puru i ye kuu doolu ke. Wo fanaŋ, wo ye muŋ ne yitandi jaŋ, wo le mu security reform ti. Ɲanta na security, ɲanta i kusonsoŋ na baake. M be jumaa le dundi na army kono, m be jumaa le dundi na soldier kundaa, aniŋ na police kundaa to kuwolu ke. Training, ɲaatindi feŋ ne miŋ ye a loŋ ko a be bankoo nafaa. Puru baadiŋolu, ɲiŋ mu puru jamaa ti, ŋa ɲiŋ programme, ŋa ɲiŋ kumoo faŋ, ŋa programme faŋ ke jaŋ, kuwo maŋ tunu, puru ŋa jiibee le ke. Fo m be karaŋ kaŋ ne, fo m maŋ tara karaŋ kaŋ. Woto bii, Sana Sabally bii, ali ye muŋ ne moyi Sana Sabally la diyaamoo? Ali si muŋ ne fo noo Gambia diŋolu ye, puru ŋa n si n ke kundu ɲaadii le? Ko tooɲaa tooɲaa dara, i ko ŋa reconcile, wala ŋa ke kiliŋ ti. A daa kummaata le ŋa ke kiliŋ ti. But the courageous among you are those miŋ ye a loŋ ko they are able to tell the truth. Aniŋ fanaŋ the courageous among you fanaŋ miŋ ye a loŋ ko i ye tooɲee, i ye a loŋ ko i ye tooɲee ne, bari yamfa. Bari mansakundaa dookuwo be ɲaa wo ɲaa, mansakundaa dookuwo be ɲaamiŋ, aniŋ luwaa be ɲaamiŋ. Wo le ɲiŋ ti ko it's a deterrent. Deterrent policy, wo le ɲiŋ ti ko luwaa ɲaata le puru ka a je ko, i ye kuu laa jee puru ka a je i kana. Bari niŋ a maŋ ke, ka sila ka. So, kuu le ɲanta tara jee, kuu le ɲanta tara kunnandi too la. Luwaa tiɲaa, kuu le ɲanta tara kunnandi too la. Wo le ye a tinna ŋa président londi. Bari fanaŋ ka président fanaŋ jiibeeroo le, moolu ye kisikisiroo ke, ka a je ko président fanaŋ ɲanta ke la dulaa ti miŋ na a si bankoo maakoyi noo baake le. A kana ke doroŋ komi ka moolu samba, ka criminal samba jee, luwaa ye i kiitindi, fo a ye charge, fo a ye muta, you know, i ye crime miŋ ke, i ye i samba jee, puru i ye taa time ki jee. A kana ke wo dammaŋ ti, bari wo taroo kono jee, i si kuu ke noo puru niŋ i funtita naŋ jaŋ, i si faa, i kana ke koteke, bari i si kuu doo fanaŋ dundi i hakkiloo kono, miŋ ye a loŋ ko i si ke noo, miŋ ye a loŋ ko a be i jamfandi wo crime siifaa la. Bii Sana Sabally la diyaamoo kono, bari itelu le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko kunuŋ kumbaalu le mu. A ye kumakaŋ doolu fo, wolu miŋ ye a loŋ ko wolu maŋ, tooɲaa, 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 wolu moo ye wo faŋ kulaata baake le, puru ka wolu moyi. Hadamadiŋo miŋ ye a loŋ ko i ye a muta, a be i buloo kono. Saayiŋ i ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ kuu noo, maŋ koteke. I si wo samba noo le kiitoo le faŋ. Whether it's going to be court martial or anywhere. Bari muŋ ne keta, baadiŋolu, ali ŋa karaŋ, bari bituŋ, bari TRRC ye a yitandi ɲaamiŋ, ɲiŋ be ke la kuu le miŋ ye a loŋ ko n si tooɲaa fo, n si yamfa ɲoo ye, fanaŋ kana si, a siifaa kana ke koteke. Donc, komi ŋa a yitandi ɲaamiŋ, TRRC dammaŋ nte ɲiŋ ke noo la, niŋ a tara ko ali lafita feŋ feŋ fo la ɲiŋ programme kono, ali si kumandiroo ke, m be number funtindi la saayiŋ teŋ, wo le mu WhatsApp, because saayiŋ teŋ, a be ke la WhatsApp call dammaŋ ne ti, a te ke noo la direct call ti. So WhatsApp number wo le mu 00 44 7375 100 773. The number to call, ali number miŋ kumandi wo le mu 00 44 7375 100 773. Ali si a kumandi saayiŋ, aniŋ admin fanaŋ, niŋ ali si a pin n ɲe naŋ admin. Let me, number to call is 00 44 7375 100 773. Wo le mu WhatsApp number ti, ali si miŋ kumandi noo. Mbaadiŋolu, ali ye kumandiroo ke, ŋa ali daandiŋ kacaa to. Ɲiŋ kacaa ɲiŋ ate le taama biti, m be ɲiŋ waatoo bee dala platform, ali ye feŋ feŋ loŋ ɲiŋ kuwo kono. Ali si muŋ yaamari le dii noo ɲiŋ Gambia diŋolu la, puru n si muŋ ne ke noo ɲiŋ siifaa kana ke koteke ɲiŋ bankoo kaŋ. TRRC be miŋ ke la, i be wo ke la le, bari ntelu fanaŋ ɲanta miŋ, assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Fatika Lamin. Sati, i be ɲaadii? I niŋ baara, i niŋ baara. Ko tana ti. Alhamdulillah. Alhamdulillah. N baa, kawo, alhamdulillah. Yoo, bituŋ i fanaŋ lamoyiroo ke le, i jiibeeroo ke kodi. Yaa, nte ŋa meŋ karaŋ ɲiŋ kuwo to, wo le mu ite, lesinoo ɲiŋ a bee taata naata Gambiyanoolu le ɲanta ka taa ŋa naa lesin ne laa. So, niŋ n maŋ naa lesin laa, feŋ feŋ te beŋ na. So, because niŋ i ye naa jiibee ɲiŋ TRRC bee a taata naata. Example jiibee naa, like, for example, problemoo meŋ keta Faraba. Okay. Niŋ ko ka lesin laa, niŋ a maŋ ke comme ko, like, for example, moolu le bulata ɲoo la kenaa kuwo kaŋ, faata jee, so, kenaa, walla constitution ko naata lesin laa loo dammaa la. No, no. Lesin ɲanta laa la ɲiŋ ne la ko, anytime banku diŋo ye concern dii, government ka react. I ka understand, banku ko, niŋ moo fula walla moo saba dunta ɲoo la ko kuu la, banku diŋo ɲanta ka, right person, moolu meŋ ɲanta diyaamu la kuwo to, ye wuli ka taa diyaamu kuwo ɲiŋ na pour ka dimbaa ɲiŋ faa. Okay, ka start naŋ ko karoo la. Mbe ŋa je bii TRRC meŋ be ke kaŋ muŋ ne, because niŋ ko coup d'État, muŋ ne coup d'État ɲiŋ sababu ko ndu problemoo kono. Meŋ ye wo kuwolu sababu ɲanta make sure la ŋa wo kuwolu le stop. Meŋ be ka diyaamu TRRC, be ka ɲiŋ ne fo, wo le mu ɲiŋ ti ko, mansakundaa ɲaa kaasi soojaroolu la le. Hani a tara wo maŋ justify, wo maŋ feŋ justify la coup d'État ma, coup d'État wo maŋ ɲaŋ ka ke, bari wo duniya daliiloolu kono le. Okay, the question now, fo nte la ma ɲininkaa baŋ. Saayiŋ muŋ ne ke kaŋ soojaroolu le pour kana wo siifaa kana repeat. Because what they are thinking, nte ka meŋ miira bii, ŋa di power, they are just focusing economic soldiers. Wallahi de. Niŋ problem keta Gambia bii, a jiibee, a too duŋ, Gunjur problemoo to meŋ keta recently, biriŋ a keta i jumaa le, biriŋ a kuwo dunta escalate, i jumaa le kii jee, ECOMIG soojaroolu. So, okay, Sana baa fo, Sana is a brave man, is a hero. Well, I think those people mennu ka wo fo, they are insulting themselves, i ka i faŋ neni. Because niŋ Sana naata, Sana ko, I won't expect, so TRRC fanaŋ loota the same thing, wo le kaŋ pour tooɲaa fo. Niŋ Sana naata a ye tooɲaa fo, maŋ Sana ke ate le keseyaata moolu ti, walla ate le kuŋo beteyaata moolu ti. Moolu ye wo expect a bulu a ye wo le fo. Aduŋ a ye wo le fo, that doesn't mean he's a brave man or he's a soldier. Moolu jikita ko niŋ a naata a be tooɲaa le fo la, a ye wo le fo. Muŋ ne ye a ke niŋ doolu naata mennu maŋ tooɲaa fo, ka kam faŋ ka jiki la de. Because meŋ ne pour moo wo le. So meŋ fanaŋ jikita Sana la, a ye tooɲaa fo, niŋ a ye tooɲaa fo, that doesn't mean ko he's a brave man or he's a hero. No. Ntelu banku diŋo, muŋ ne ke contribute muŋ ne to up to this. Yeah. Yeah. So, calculate, ŋa repeat ko teke, ŋa history, niŋ ko, because Gambian, we need to change, niŋ ko we need to change, a maŋ ke n daa dammaa. Niŋ ko never again, a maŋ ke n daa dammaa. Niŋ ko never again, ɲanta m faŋ ɲininkaa la, muŋ daliila ye a ke niŋ ko never again. Wo meŋ ye wo saabu, wo never again ɲiŋ saabu. So, saayiŋ ɲanta never again kana ka, you know, nta achieve noo ɲaameŋ. Wallahi. A baraka baake. But ite loo noo la ka a fo ko never again in maŋo to, you know. Yeah. Ɲaa baa la mennu be wo kuwo ke kaŋ, wolu ɲiŋ maŋ bori be si so koŋ na moolu. Wallahi, wallahi, wallahi. So, ɲiŋ ne bi jee, moo be siyaariŋ, thank you so much. A baraka baake, baraka. Baadiŋolu, hani kabi ka a fo ali ye, number to call, ali be number miŋ kumandi, wo le mu WhatsApp number ti, 0044 7375 100773. Hani kabi ka a yitandi ali la ko, komi radio la kuwolu miŋ ti, n si diyaamu, n si ɲoo saba kuwolu la, bari nendiri kuwolu, ŋa wolu bondi kuwo kono, radio la duwaa maŋ lafi a la, i ye feŋ feŋ be i la miiroo la wo fo. Niŋ a tara ko a taata niŋ buuɲaa niŋ horomoo niŋ, ka a fo a ɲanta fo la ɲaamiŋ. Wala ɲiŋ ti ko nendiroo buka allow. Assalamu alaikum. Ok, wo taata le. Bituŋ, number, let me take this call. Yes, 0044-7375-100773. Ali naa baadiŋmaalu, Lamin Konate, m be le Home Digital FM 99.9, m be jiiberi ke kaŋ, bii ŋa kuu jamaa le je STRC. Niŋ miŋ lafita i si ɲiniŋ, i si diyaamoo ke noo. Komi ŋa miŋ je Gambiya diŋolu kafuta ɲoo ma, i ye ɲoo Gambiya diŋo maakoyi, i la hiinoo kaŋ, balafaa kaŋ, kanunteyaa kaŋ, Gambiya diŋyaa kaŋ. Aniŋ naata je fanaŋ, miŋ naata fanaŋ, miŋ ye a loŋ ko kuwo ɲiŋ kuŋ, porobuleemoo ɲiŋ bee kuŋ, miŋ ye a loŋ ko i be n na bankoo faliŋ. Wo moolu kono, miŋ keta Sana Sabally ti bii. Woto baadiŋolu, ɲiŋ TRRC, a kummaata baake le. A kummaata ɲaadii le puru ŋa a loŋ muŋ ne keta. Kabiriŋ kuwo data dulaa, aniŋ waatoo meŋ na ɲiŋ bota moolu kuŋ kaŋ. Muŋ ne keta, a kummaata baake le. Bari niŋ a keta fanaŋ, m be muŋ ne ke la puru a siifaa kana ke? Aduŋ wo doroŋ, mansakundaa dammaa, TRRC dammaa te wo ke noo la. Hani mansakundaa faŋo, miŋ ye a loŋ ko i be siiriŋ bii, i ɲanta ka karaŋ baake le, kuwolu miŋ tambita. Ɲiŋ testimonies miŋ ye a loŋ ko i be jii kaŋ, moolu be ɲiŋ danteeroolu miŋ ke kaŋ, i ɲanta ka karaŋ baake. Ali si kumandiroo ke, 0044-7375-100773. Wo le mu WhatsApp number ti, puru ali fanaŋ si ali taa fo radio ɲiŋ kono, m be ali kumandi la, moo wo moo si naa, moo ye ɲoo Gambiya diŋolu karandi. Ite muŋ ne je kuwo kono, n si muŋ ne ke noo? Komi ŋa a yitandi ɲaamiŋ, bankoo, alhamdulillahi, banku te duniyaa kono, miŋ si a ke noo, miŋ si kuwo ke noo a faŋ ye. I ye banku wo banku je, i si a loŋ ko bankoo diŋolu la dookuu aniŋ miŋ ye a loŋ ko i maŋ ke bankoo diŋo ti. Komi foreigner. Ŋa miŋ je kuwolu kono, ŋa a je le ko moo doolu miŋ ye a loŋ ko komi Mohamed Bassiɲolu, wolu ye n na bankoo kuwolu ke ɲaamiŋ. I ye n na bankoo la business kodoo ɲiŋ bee dundi ɲaamiŋ. I ye a bondi, i ye n na kodoo meŋ ke n na bankoo kaŋ. Bari i ye a fo kodoo ɲiŋ, wo maŋ taa ke ntolu le feŋ ti, i ye a samba dulaa doolu to. Woto Gambia, mansakundaa ɲanta baake le ka soo warandi baake puru Gambia diŋolu n si i maakoyi. Ŋa opportunity dii i la, ŋa investment ke ɲiŋ bankoo. Puru ɲiŋ kamma la, hani kuu te jee, i la kodoo ɲaa be ɲiŋ bankoo. Wo le ye a tinna ɲiŋ, even na ɲiŋ advert ŋa a jiibee, minnu ye a loŋ ko i be na ɲiŋ programme sponsor kaŋ, Gambia diŋolu lemu. Supersonic ɲolu, Jula Forex Bureau ɲolu, Jula Finance ɲolu, aniŋ wo niŋ a ɲoonaɲoolu. Wo bee mu muŋ ne ti, wo bee mu naata puru ka safaroo ke n na bankoo kaŋ. Aduŋ wo kono fanaŋ, i be n na banku diŋolu le fanaŋ, i be i la taa kaŋ dookuwo la. I be dookuwo dii ke la. I be kodoo murundi kaŋ bankoo kaŋ. Ŋa a je le, Chinese la kuwo doolu, niŋ i naata Chinese niŋ i la projet naata. Miŋ ye a loŋ ko projet baalu lemu. I niŋ i fansuŋ banku diŋolu le ka naa. I ka naa, i ka n na dookuwolu ke, i be ka n na moolu nikindi wo dookuwolu faŋolu la. Ko doo bi jee, dookuwolu. So, wolu fanaŋ mu ɲiŋ ne naata ke miŋ ye a loŋ ko n si n careful baake fanaŋ, komi Pa Modou ye a fo la kumoo la diyaamoo kono kunuŋ. Ɲoo kana soosoo faa, soosoo fanaŋ kana ɲoo faa. Ŋa n na moolu, ŋa n na banku dii, ŋa n na banku la kuwolu bee sonandi la, tooɲaa loŋ, because n lafita miŋ na, n lafita moolu ye naa i kaŋ. Ŋa a ke kaŋ dal, ŋa wo le kaŋ pay tax. Niŋ i je ko pay tax, aniŋ puru ka dookuwo dii Gambia diŋolu la. Investment bee taata naata wo le. Investment bee taata naata wo le. Puru ɲiŋ kamma la, i si naa bankoo, i ye bankoo business o ɲiŋ, i ye business o ke, and you give choice to Gambians. And by doing that, i si bankoo kodoo joo, i be investment ke la, i be kodoo ɲiŋ fanaŋ, you know, i be spend kaŋ kodoo bankoo le kaŋ. I be kodoo naa bankoo kaŋ. Bari niŋ i buka a je wolu fanaŋ, business faalu fanaŋ maŋ tara ke ko bankoo kaŋ, problème le bi jee. Woto niŋ miŋ lafita i daa to, komi ŋa a fo la ɲaamiŋ, ali si kumandiroo ke, 0044. Okay. Salaamu aleykum. Aleykum salaam wa rahmatullah. Baadiŋ, i too dimaa, aniŋ i ka kumandiroo ke muntoo le? Yoo, nte m be Sweden. Ok, abaraka baake. Yoo, n fanaŋ lafita contribute la programme to. Inshallah, i kaŋo le di damandi. Yoo, n ka fo le n fanaŋ lafita contribute la programme to domandi. Sa, bisimila. Yaa, kumalaa be moto diyaamu kaŋ, kuma mee baake, a ye kumoo baŋ ne de. A ye meŋ fo kay. I be sana sa ke kendeyaandi noo ɲaa wo ɲaa, mesoo la meŋ tooɲaa la. Yoo, ite moolu la, a ye tilimbaliyaa ka miŋ na daamanto i maŋ wolu la hakoo daame. Because ite sana la ke kendeyaa fo ɲaa wo ɲaa, bii a ye kuwo ke minnu la. Bii sana le be silandiŋ, Bii Sana le be sinandiŋ ka tambi wolu faŋo la. Yoo, parce que a ye tooɲaa le fo, because n bolo ɲiŋ ne kaŋ. Yoo, aduŋ yanfoo duŋ fanaŋ te ke noo la fo daamanto. Woto faŋo to i maŋ tooɲaa ti, tooɲaa dii la, wala wo le naa yaŋ. Because a ye kumakaŋo miŋ fo la diyaamoo te jamfa baa la, bari a la kumakaŋo ɲiŋ ɲaata, a ye miŋ fo kay. Ok. N be wo le ɲini kaŋ, because yanfoo te ke noo la ɲoo ma fo daamanto. Woto faŋo to i ye kuwolu ke, tooɲaa si pare. Fo ŋa yanfoo, Gambia kay ntolu be. Because kunuŋ niŋ i ye i miira, kuwo doolu be jee, ate fanaŋ ye kuwo doolu ke, kunuŋ niŋ i ye i miira, bii a nimisata wolu la le, mais ate faŋo niŋ Ala teema. Niŋ i ye a ɲininkaa, est-ce que tooɲaa la, bari ate faŋo a baarata kuwo doolu la. Wo keta a bulu kuu le ti miŋ ye a loŋ a nimisata le bii. Inshallah. Yoo, parce que Alamaa Ala ye n niŋ ali bee joo. Amiin Allah, amiin Allah, amiin Allah, amiin Allah. Alamaa Ala ye n niŋ ali bee joo, Alamaa ali sola siimaa. Amiin Allah, amiin Allah, amiin Allah. Baraka, baraka, baraka. Amiin Allah, amiin Allah. Inshallah, baraka baake, baraka baake, baraka baake. Baadiŋolu, hani kabi ka fo ali ye ko, ali be lamoyi kaŋ Home Digital FM 99.9. Ali niŋ ali teeri kanunte Lamin Konate. Salaamu aleykum. Naam. Jumaa le mu? Salaamu aleykum. I too dimaa, aniŋ i ka kumandiroo. Aha, okay, no problem. Go ahead. Salaamu aleykum. Konate. Baraka baake. Batu muŋ ne mu i la programme, i la fonko contribution ti? Voilà, nte la diyaamoo mu miŋ ti. Gambia diŋolu meŋ keta a keta le. Niŋ ko n be taa la niŋ jusoo la, kuwo ɲiŋ a te baŋ noo la. Bari fo ŋa taa domaŋ domaŋ. Yeah. I ye a loŋ nte lafita seeyaŋ na fannaa meŋ na. Komi moolu meŋ na baabeŋo niŋ ɲoŋ kuta jee. Kabiriŋ ɲiŋ TRRC loota. A maŋ tambi nte kooma, nte ka a juubee le live. Bari niŋ ŋa a juubee, surtout musoolu niŋ naata waatoo meŋ na, nte faŋo ka kumboo la, a ka kumboo la. Wallahi. Ka kumboo la ko, hani baamaa niŋ faamaa doolu banta bo. I la jee ka, i ka echo le de, i la fonko ka echo baake le de. Batu m maŋ a loŋ fo i be daamiŋ jee ka, fo i be fonko le use kaŋ, headphone le use kaŋ, m maŋ a loŋ. Headphone. Yeah, a tara i ye headphone bondi. Voilà. N lafita meŋ fo la. N kana taa niŋ jusoo la. Bari i ye a je ko ŋa yamfa ɲinnu bulu. I si a je doolu fanaŋ be a fo la ko komi i maŋ a ke ite la moo la. Wallahi. Bari n kana taa noo. Programoo kono. Sécurité ɲiŋ, sécurité, baake, baake, baake. Bari yaa, ntelu mu le. Bari i ye a loŋ mansakunda, na Afrika mansakunda problème meŋ ti. Afrika bee la problème. Waati wo waati, i be présidentoo je la le, a be diyaamoo kaŋ. I be ministre je la le, a be diyaamoo kaŋ waati wo waati. I be fo i ye dulaa doo bondi ɲoo, moo ye doolu to, banku diŋolu ka a bondi ɲoo to. I la governmentolu niŋ i be teeriŋ. I be bori kaŋ journalistolu la. I be bori kaŋ journalistolu la. Banku diŋolu te a loŋ na meŋ be keriŋ. Ka kuu keta, i ka bo, i ka a fo moolu ye. I si a je hani ka doo kaŋ faata. Bari niŋ a ye a, wo jusoo si, a si sumuyaa. Mansakunda ɲanta every day, every week i ɲanta diyaamu la moolu ye le. Ɲiŋ kuwo bee taata a naata, a bee keta diyaamubaliyaa le ti. Sana, nte ŋa a la diyaamu kaŋo ɲiŋ lamoyi bii. A maŋ ke komi a mu hero. Kuu le keta, ate le ye a ke. Niŋ a naata, niŋ a ye a fo moolu ye, nte le ŋa ɲiŋ ke, a la responsibility, ate le ye a taa. I be yaafa. I be ke la, wo si ke a la. Bari nte meŋ bambandi la baake. I maŋ nte kotomaa faa. I maŋ n faamaa buutee. Bari i ye ɲiŋ ke moolu meŋ na, ŋa i la diyaamu kaŋ na ko nte ka kumboo le. Bari a be ke la ɲaadii? Wallahi, wallahi. Parce que mennu faata teŋ, i te wolu murundi noo la. Wallahi, wallahi. Hani i ye miliyoŋ, miliyoŋ ne dii ɲiŋ moolu la, wo te wo moolu balundi la koteke. Bari n kana ɲoo kamfandi. N kana ɲoo kamfandi. N be n na bankoo le tiɲaa la. Wallahi. Nte be meŋ fo la moolu ye, ŋa sabari. Wallahi. Moolu meŋ faata, Maari Ala, a fo Ala si i dundi arijannoo kono. Amin Allah ya Rabbi. Meŋ tuta kooma, wo le koleyaata. Niŋ i ye a je moolu mennu ye faa teŋ, i diŋolu kabi, i be surtout ma, a ko Dot Faali la diŋo le ba, ko a be bo la buŋo kono, a ye diŋo ɲiŋ taa, a ye a juubee, a funtita. Jumaa le ye a loŋ wo diŋo be ke la muŋ ne ti koteke? Bari niŋ ka wo kumoo sayindi wo tuloo to koteke, ate fanaŋ be naa la Gambia, moo maŋ wo loŋ. Bari n kana wolu kamfandi. Wo le a tinna, niŋ i ye a juubee baake ko, moo kana luwaa ke i buloo kono. TRRC, TRRC mu, i ka tila moolu hakiloo la waati wo waati. Voilà. Ŋa kuwo ɲiŋ bula itelu bulu, ŋa a je ko, minnu ye a loŋ ko i be bota ɲiŋ kuwo kono, i be bila kiliŋ kiliŋ, i be diyaamu la. Lamini, kuwo meŋ keta a maŋ diyaa nte. Bari n be muŋ ne ke la, n te feŋ feŋ ke noo la. No, bari a loŋ feŋ, n be miŋ ke la, wo le mu ɲiŋ ti ko ŋa tooɲaa sabatindi. Tooɲaa be sabati la ɲaadii de? Ŋa tooɲaa sabatindi, mennu ye kuu kuruŋo ke, i ye naa i ye a fo ko ntelu ŋa ɲiŋ ke, ali ye yamfa n bulu. Yaa, niŋ moo kamfaata ɲaa wo ɲaa, niŋ i ye a la tooɲaa dii a la. Muŋ ne be ke la, wo le ɲiŋ ti ko a kana ke. So ntelu bankoo diŋ faŋolu, ntelu faŋ ɲanta n faŋ jiibee la le. Ŋa muŋ ne ke n na rôle ɲiŋ, ntelu faŋolu la rôle, ŋa muŋ ne ke ɲiŋ kuwo bee kono? Mansakundaa fanaŋ ye muŋ ne ke ɲiŋ kuwo kono? Alimaamoo ye muŋ ne ke ɲiŋ kuwo kono? Alikaaloo ye muŋ ne ke ɲiŋ kuwo kono? Président ye muŋ ne ke ɲiŋ kuwo kono? A bee. Voilà. Toujours. A bee. Surtout Adama Barrow la government. I ye a loŋ, n na government i ka careless baake le. Niŋ i ye a je, malo Faraba la kuwo. Nte faŋo a bo wo dulaa la. A ye wo diyaamoo ke janniŋ wo keloo be ke la. Mansakundaa maŋ feŋ feŋ ke wo to. Fo keloo naata ke, fo moo faata jee. Very good. Okay. Okay, next, ɲiŋ doo fanaŋ, i ye wo fanaŋ diyaamoo ke le, mansakundaa maŋ action taa jee. Okay. Fo moo taata, i ye moo faa jee koteke. Yeah. I ye a loŋ mansakundaa ye meŋ fo teŋ, mansakundaa ɲanta moolu lamoyi la le. Niŋ mansakundaa maŋ tara moolu lamoyi, mansakundaa ka bori journalistolu le la. Yeah. Bari a maŋ ke comme, i ye a loŋ moo niŋ i naata i faŋo la. I Hani niŋ journalistoo benta siloo le kaŋ, niŋ a ye i londi, a ye i ɲininkaa kumoo meŋ na, niŋ i ye a loŋ, i si a fo ko, haa, ŋa a loŋ ne, ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne be keeriŋ. Ok, a baraka baake, ŋa doo taa, ŋa caller doo taa, because moolu fanaŋ be, sambi doolu be lafi la ka call ke, yeah. A baraka, a baraka, a baraka baake, a baraka baake, a baraka. Yeah. Yoo, baadiŋolu, kabi ali si kumandiroo ke, ali ye ali taa fo ɲiŋ kuwo kono, ŋa muŋ ne je ɲiŋ kuwo kono. A ye miŋ fo jaŋ, ɲiŋ caller tambilaa ye miŋ fo jaŋ, a kummaayaata baake le. Mansakundaa ɲanta ka i lamoyi bankoo diŋolu la baake. Assalamu alaikum, n baadiŋ, i too duuma, aniŋ i ka kumandiroo ke muntoo le? Mohamed Lamin. France, Faransinkoolu be call ke kaŋ baake le. Yeah, bisimilla. N si miŋ fo noo, president la fo, pour ka diyaamu jee. Haa, i be headphone use kaŋ baŋ? No, n maŋ tara headphone use kaŋ. Ok. So, n si miŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye a fo la ko, ka a fo ko ka yamfaa. Parce que ɲiŋ kamma, niŋ a tara i ye itelu la Paa Bill le faa teŋ, fo i be yamfaa la le baŋ? Waayi, moolu a fata ɲoo neenee la, ŋa tooɲaa fo. Ŋa tooɲaa fo, ŋa fata ɲoo neenee la. Moo minnu ye a loŋ ko kabiriŋ dindiŋolu i ye i faamaalu faa. Wolu baluuta goleyaa kono la, i ɲanta muŋ bee soto la, i maŋ a soto noo. Wo bee goleyaa koolaa, i ka naa a fo ko ka yamfaa. I maŋ a ke itelu faalu le la, wo le ye a tinna i ka wo fo. Nte wo, n be ali kontoŋ la ko dammaa le fo la. A baraka baake, a baraka baake, a baraka baake. Merci. Baaka. So far, alhamdulillah, baadiŋolu, moo bee ye i taa fo. A kummaayaata baake le, ɲiŋ bee mu muŋ ne ti de, n bee be karaŋ kaŋ ne, because n ye a je ɲiŋ bee be ke kaŋ, pour n bee si n faŋ loo dulaa jiibee ɲiŋ kuwo kono. Haa, n na miiroolu te ke la kiliŋ ti, bari n bee lafita miŋ je la, wo le ɲiŋ ti ko, tooɲaa ye sabati, aduŋ tooɲaa te sabati noo la fo tooɲaa le foloo ye fo. Salaamu aleykum, baadiŋ, i too duuma. Aniŋ i ka kumandiroo ke muntoo le? Allo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. I too duuma, aniŋ i ka kumandiroo ke muntoo le? N baadiŋ, i too duuma, aniŋ i ka kumandiroo ke muntoo le? Allo? Allo, salaamu aleykum. Waaw, a maŋ tara moyi kaŋ. Komi n be miŋ fo kaŋ wo le ɲiŋ ti ko, kuu wo kuu niŋ a keta, problème wo problème niŋ a keta, komi hani suwo kono, niŋ problème keta, niŋ sonkoo keta, niŋ ali siita, i ye diyaamu ali teema, i ka ɲininkaaroo le ke, muŋ ne keta, pour i ye diyaamu ali dammaa teema, pour ɲiŋ siifaa. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. N baadiŋ, i too duuma, aniŋ i ka kumandiroo ke muntoo le? I faŋo loŋ wo ti. N faŋo loŋ, n faŋo loŋ. Wo le diyaata. N be jaŋ. Ok, i fanaŋ, bisimilla. Sanusi. N be kontoŋ. Ok. N be kontoŋ na. N be programme lamoyi kaŋ. Paa faŋo maŋ maamaŋ bii. A faŋo maŋ maamaŋ bii. N ko a ye buto, bari a tara ko nte ŋa ɲiŋ programme fo, n ko n be a ke la wuraaroo. Bari a siita, tiya siita, naata tardé baake le. So, n maŋ naa ke noo on time. So, bari a naata fanaŋ buloo nura ko ŋa carry on with the program. So, alhamdulillah. Haa, haa, haa. N ko a ye nte le mu Barcelona. Ok. Barcelona. So, i fanaŋ ye muŋ ne je bii? I fanaŋ ye muŋ ne je bii? Yoo, bari n na GoFundMe taa le, i ye a click jee de pour moolu ye a kari GoFundMe ɲiŋ fenke de, ok. N be wo fo la le, n be wo fo la, janniŋ n bi taa n be wo fo la le, inshallah. N be wo fo la le. N ko a ye komi Sana la diyaamoolu, ŋa Sana la diyaamoo meŋ. A bee taata naata, wo le mu a keloo niŋ a ŋarinteyaa bee keta meŋ kaŋ, wo le mu pour ka continuer mansayaa la. Because niŋ i ye a la diyaamoo jiibee, foloo foloo, a ko i ye Alkuraanoo takki pour i be daŋ na kari wooroo la. Parce que no kari wooroo ɲiŋ kabiriŋ i tambita wo la, ɲiŋ problème bee maamanta. Haa, bari a maŋ jee fo foloo. A ye jee tamasi le doroŋ, bari a kuma la, a kuma la, m bi naa miŋ je la wo to, maybe saamaɲolu siifaa, m bi naa wolu doolu moyi la. Bari ŋa a loŋ ko problème keta jee le, kaatu Yaya Jammeh naata funti ate buloo miŋ na, maybe a si ke noo, n maŋ tara kumoo ɲiŋ fo kaŋ for him de, bari ŋa ɲiŋ niŋ Yaya Jammeh la maŋ tara kiliŋ, because Yaya Jammeh naata ɲiŋ dulaa to, a maŋ lafi ka bo jee. Ɲiŋ ne mu problème ti, n na moolu ɲanta hakkiloo tu la le. I ye a loŋ nte ɲiŋ kuwo ɲiŋ doo, ko meŋ tambita. Imagine ka a fo ko never again. Ko tambita le. Yoo, bari meŋ be a kuŋo bondi kaŋ naariŋ, i ka wo le tapi a naata. Kana maŋ je. Problème be soja kaŋ, i ye a damma. I be keloo ke kaŋ muŋ kaŋ. Mu pour i la mansa ɲiŋ be continuer la ɲaameŋ. Yoo, so niŋ ŋa moo doo je, a be naa kaŋ wo, a be kuwolu bee dii la ɲoo to, mansakee ɲiŋ ŋa continuer ɲaameŋ. Ali ŋa hakkiloo tu de. Ali ŋa hakkiloo tu. Nte ka a fo le, nte ɲiŋ kuwo ɲiŋ a kata nte daa ti, bari nte buka feel de saayiŋ m be ɲaatiliŋ kaŋ meŋ na, wo le ka nte deku ɲiŋ doo. Ɲiŋ doo tambita le saayiŋ. Wallahi, i ye tooɲaa fo. Yoo, bari a ɲoŋ ne be naa kaŋ. Woto janniŋ ite be tara la Barrow government support kaŋ, i ka APRC government taa, i ka wolu taa, i ka a fo ko, he, wolu ye moo faalu le ke, i ka wolu la kuwo ɲiŋ taa, wo dunoma ka tara i bulu la, i ka wo condemn, i ka ɲiŋ doo support. Nte fee wo, niŋ i ka a support doroŋ, woto hani i ye APRC support fanaŋ. Wallahi, wallahi. Niŋ i duŋ be condemn la fanaŋ, i ye bee condemn, because même ɲiŋ doolu bota siloo meŋ kaŋ, ɲiŋ doolu be wo le daamuta kaŋ. Yoo, woto a bee mu kuu kiliŋo le ti. Baraka baake, baraka baake, baraka. Moolu, a fo moolu ye hakkiloo tu wo. Baraka baake, baraka baake. Kana moolu juubee teŋ doroŋ, comme i lafita moolu le la, i bula nooma fanaŋ teŋ, bari moolu be a loŋ ne meŋ be keeriŋ. Niŋ i be bula la moo nooma, i be bula la a nooma la doroŋ, comme wo ɲaa doroŋ, bari tooɲaa be daameŋ, moolu ɲanta faliŋ ke la le. Niŋ wo nte, a te beŋ na de. Baraka, Konaté. Baraka baake. Baadiŋolu, ali be ŋa ɲiŋ kuwo taa, m be ŋa karaŋ. Waati le tambita, waatoo miŋ ye a loŋ ko bankoo kaŋ pour moolu ka, parce que nte katata président la, nte président daa la, nte kuma fo la président ye, miŋ ye a loŋ ko a te diyaa la a ye, o m be kuma le fo la président, miŋ ye a loŋ ko a be diyaa la pour a ɲiŋ kamma la a si nte tu n na palaasoo. O nte dammaŋ dammaŋ, bari nte ŋa m faŋ je le ko niŋ nte maŋ tara mansakundaa dookuwo kono, n te feŋ soto la duniyaa kono. So, n keta président ye joŋo ti. N keta président ye kuma to miŋ ye a loŋ ko, niŋ ŋa a fo, m be kuma fo la miŋ ye a loŋ ko, a maŋ tara, a maŋ ke tooɲaa la. Wa alayka salam. Bari i too dimaa, i ka kumandoo ko muŋ to. Salaam aleykum. Alayka salam. Yani wala be diyaa. Yes, yes. Salaam aleykum. Baadiŋ, i ka kumandoo ko muŋ to le? Hello, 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 n ka i moyi le, n ka i moyi le. Oh, i ka n moyi le. Haa, n ka i moyi le. Yes, go ahead. Yeah. Aywa. I ka kumandiroo ke America le kodi? No, m be kumandiroo la Canada. Oh, Canada, yeah, i too dimaa. Nte too. Okay, bisimila. M be Toronto. Okay, bisimila. Comme ɲiŋ kuwo meŋ be keeriŋ teŋ to. Comme niŋ i ye a je i be tara la jee, banku moolu ŋa a miira wolu ye kartoo fayi pour i ye tara jee. Niŋ wolu ye kartoo fayi, i kaɲeeta. So ŋa a miira tuma doo, i ɲanta wolu lamoyi la. Tuma doo bari niŋ i ye wolu lamoyi, niŋ i lafita i la kaɲoo ye continue, niŋ i si a ke a ɲaama. Tuma doo baa to, i la kaɲoo kana problème soto, because i ka a loŋ ne ko i ye tawoo meŋ taa ɲe a ɲaama. Bari niŋ banku diŋo ye tawoo meŋ taa, i maŋ a ke a ɲaama, i sindi jee koteŋ ka a ke koleyaa i bulu. Wallahi. Tooɲaa fo. Because a kana jiki la teyo le fee. Aniŋ moo ye kumoo fanaŋ doo fo jee, i ka a fo ko ŋa yamfa. Niŋ i ye a je ŋa yamfa, itolu la moo le ma. A moo murundiŋ moo tara ɲiŋ dulaa ɲiŋ faaɲaa siifaa ɲaama. Aniŋ kuruŋ kono, jiyo la ke baa ɲiŋ. M be Toronto jaŋ, m be a juubee kaŋ bii de, faɲɲaa jiyo bari n kuŋ. Baa ɲiŋ. Hani ka fana ba luwa ne ko, i ba je moo ko, bari comme niŋ i ye a loŋ ko a saŋarata, Gambia jee. Ntolu bee le wuluuta Gambia, moo maŋ lafi i la bankoo ka tiɲaa. Moo lafita moo marundi, lafita i la bankoo kayiroo ye tara jee. Ɲaadi fo tooɲaa wo le fo. Aniŋ wo kiitii dulaa, moolu mennu be kiitii dulaa. Ɲanta kuma la wolu le la kuwo la. Kiitii wayita kari saba, kari naani. Kiitii kiliŋo maŋ kuu ke noo. Muŋ ne kiitii siifaa mu wo ti? Wallahi. Itolu bee la kari joo le fee, luŋ wo luŋ ka taa, kari wo kari ka taa, i be joo la. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la. Gambia, ali ŋa hakili tu baake. N bota kuwo meŋ kono, wo Adama Barrow ka n samba kuwo meŋ fanaŋ kaŋ, ŋa a loŋ ne, ŋa a je kaŋ fanaŋ. So n ɲanta n hakili tu baake, Gambia diŋolu. Moo marundi ka lafi ɲiŋ ne la ko kayiroo na bankoo ye tara. Aniŋ ɲiŋ business mennu ye a loŋ ko be Gambia. Wallahi. I ka Gambia diŋolu business olu, i ka a luntaŋolu la. Wallahi. Fente fo le ka corruption meŋ, i ka kodoo, i ka i duku kodoo meŋ na. Gambia diŋolu te soŋ na wo la, i ka wolu bari, i ka a dii luntaŋolu la. Wallahi. Because nte la koridaa faŋ kono Sancaba, n lafita pompoo taa la jee. Kewo ɲiŋ a ko daameŋ to ŋa ko wuli 3 la. I te wuli, i te pompoo taa la. Fondiŋolu ye ko nte be a ke, nte be a joo la de. Fondiŋolu mennu ye a loŋ ko i be taama dulaa. Wolu le ye kodoo taa ye a joo, i naata pompoo samba naŋ jee. Ɲiŋ corruption be bo noo la Gambia ɲaadi? I me, Gambia diŋolu buka i hakili tu ko ɲiŋ to ko n be faa la le. Aniŋ niŋ n faata n dammaa bi taa n na kaburoo kono. Aduŋ hadamadiŋ wo hadamadiŋ, i ye meŋ ke, wallahi, i be a tara la i ɲaato le. Bari Gambiyanoolu ye muŋ ne muta? Niŋ i faata, i faata. I believe ta wo le la. Bari ka a fo ko Ala be i judgment le ɲiŋ kebaaroolu la, i maŋ believe wo la. I maŋ believe wo la. Aduŋ Gambia ɲanta ɲiŋ TRRC duniyaa daa wo daa, ntolu be Canada jaŋ, duniyaa daa wo daa. A buka ntolu daŋ, Sana Sabally m be a juubee kaŋ jaŋ ne. Every day. Ntolu la programme ka ke ɲiŋ ne ti, n ka a juubee. Wallahi. Because i ka a ke ɲiŋ ne kaŋ puru bankoo ye faliŋ. Bari na leader ɲiŋ, a ye Gambia diŋolu disappoint le. Gambia diŋolu lafita meŋ na. No, Gambia diŋolu maŋ wo je. Niŋ i ye a je ɲiŋ diyaamoo be siyaariŋ, Gambia diŋolu lafita meŋ na, a maŋ wo le ke. Niŋ a ye wo ke nuŋ, then ɲiŋ diyaamoo te ke la. Wallahi. Ɲiŋ APRC moolu mennu ye a bankoo, hani kabi wo moo kiliŋo la, a ye wo le katandi a bala. Ɲaaroo le lafita kooroo samba naŋ. Bari nte be kuma kiliŋ fo la, moo wo moo niŋ i lafita kooroo samba naŋ Gambia bankoo kaŋ, Ala wo Maarii a ye donkoo kuŋo kaŋ. Aniŋ i la family. Amin Allah. I la horomoo. Amin Allah. Gambia diŋ kende, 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 kendoolu, wolu buka lafi kooroo ye naa bankoo kaŋ. Hani. I ye a moyi moo wo moo niŋ na kooroo ye naa Gambia, luntaŋo la wo le ti, i naata le. Wallahi. Bari hani luntaŋo faŋ, i ko laabuŋo la janoo buka fo daboo kooma, i ye wo le fo. That's right. Yeah. Nte ŋa ɲiŋ ne soto. Baraka baake. Baraka baake, baraka baake, baraka. Ala baraka, ala baraka, thank you very much. Programme o ɲiŋ, ali maŋ ali mee la jee, Pa Bojang na ɲiŋ station o ɲiŋ, Ala wo Maarii, Ala maa joo la kii la horomoo. Baraka baake, baraka baake. Ala maa tanka la jawolu ma. Baraka. Ala maa tanka seetaanoolu ma. Amin Allah, amin Allah, amin Allah. Kii la horomoo. Amin Allah. Baraka baake, baraka baake. Ala baraka, ala baraka. Thank you so much. Baadiŋolu, ɲiŋ kummaata baake le, ŋa ɲoo hakkiloo bulandi. Ɲiŋ fanaŋ ka daameŋ fo a kummaata baake. M bota kuu le kono, aduŋ ntolu bee ŋa hamoo soto puru a siifaa ɲoŋ kana ke, wo le ye a tinna m bee kafuta ɲoŋ ma ko ŋa bankoo faliŋ. Ŋa bankoo faliŋ daliiloolu le kamma. Bari niŋ i ye kuwo ɲiŋ bee jiibee, ɲiŋ kuwo fanaŋ keta ɲaameŋ, i ka a je le muŋ ne keta, na ɲaatonkoolu miŋ ye a loŋ ko i ye bankoo taa, i mankutoolu, n si i kosonsoŋ baake. I ka miŋ fo, aniŋ i ka baara miŋ na, n ka i jiibee. I ka daa ka miŋ fo, aniŋ i ka baara miŋ na, aniŋ i ka miŋ ŋaniya itelu faŋ kono, i la banta kumoo, aniŋ i la buŋ kono kumoo, aniŋ n ka i jiibee. Fo i mu kiliŋ ne, fo i te kiliŋ. Tumaa loo, n te buŋ kono kumoo doo moyi la. Bari waati doo bi jee, niŋ i ye kumoo fo bantoo to, niŋ i ye a fo ko moo le ko i ye ɲiŋ ne fo ko, niŋ a te ko tooɲaa le mu. Niŋ n naata i ye kuu doo je, m be a jiibee le ko fo ite ka miŋ fo moo le, fo aniŋ ite ka baara miŋ na, fo wo mu kiliŋ ti, fo i te kiliŋ ti. Baadiŋ, salaamu aleykum. Aleykum salaam, jumaa le mu? Ture, ŋa na Manding moo le. Wala, i ka kumandiroo ko muntoo le? N be kumandiroo la Barsa. Ok, bisimilla programme to. Alhamdulillah, i la programme diyaata baake baake. A baraka baake. Alamaa Mansa Tallaa ye i joo, bankudiŋ kendoo le mu. Amin, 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 Allah. Fanaŋ mu bankudiŋ kendoo le ti. Alamaa, Ala Mansa Tallaa ye a joo. Pa Modou, moolu ye duwaa ye, Gambiyanoolu. Pa Modou mu bankudiŋ kendoo le ti. Wallahi. A la bankoo kanu, a la bankoo faasaa. Wallahi. Wallahi. Luŋ wo luŋ n ka programme ɲiŋ ka a lamoyi le. Pa Modou, Alamaa ɲoŋo sii a la Gambiya bankoo kaŋ. Amin Allah, amin Allah. Alamaa Ala ye tenkuŋo niŋ kayiroo sabati n na bankoo kaŋ. Amin Allah, amin Allah. Keebaa maa, Gambiya moolu, fo ntolu ka tu siinoo dammaa ne la baŋ? A jakaloo warata. N lafita Gambiyanoolu ɲininkaa la wo le la, fo siinoo le be keeriŋ Gambiyanoolu, ntolu ka tu siinoo le la, m be continue la siinoo dammaa le la baŋ? Sanji 24, bankoo la taarikoo, sanji 24. Kuu kiliŋ ŋa, sanji 54. Haa. Ŋa bankoo kele muŋ na, hani bii wo le be taama kaŋ n na bankoo kaŋ, corruptionoo. Adama Barrow naata, a ye kali Gambiya moolu la, a siita, a ko niŋ, a to duŋ, niŋ transitional government ɲiŋ, ate naata niŋ wo le la. Demnoo bota jee, after moolu ye naa seyi i la palaasoo to. Bari bii moolu be ɲaa je la muŋ be keeriŋ Gambiya bankoo kaŋ. Gambiya, ali ŋa tooɲaa faasaa, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. N ko, niŋ December siita, December Adama Barrow maŋ finti, m bi naa ali nooma, ŋa naa ŋa tinkitanka, ŋa fintindi State House o kono. Tinkitanka de. Ŋa naa tinkitanka de. Saa tara mu sandoo ti. A fo a ye ko, Ture Gana Mandimori. M bi naa ali nooma State House to, ŋa tinkitanka, ŋa fintindi, Gambia moolu bee tuloo ye wo moyi. Naa danta Ture kunnankoolu la, ntelu te kuu ke la bankoo kaŋ. Kamara maŋ ke Kamara kunnankoo ti baŋ? Non, ntelu mu Konaate kunnankoolu le, Konaate kunnankoolu le mu ntelu. Non, i la programme diyaata baake, Alamaa Mansa Talla ye a joo, Alamaa Ala ye kayiroo sabati n na bankoo kaŋ. Moo bee Sana Sabally tuloo moyi la bii, n na bankudiŋ kendoolu ye wolu le taa ye niyo bo ye faa, a maŋ mali ka kumoo ɲiŋ faŋo faŋ. Bari alhamdulillahi, alhamdulillah, Barrow naata, a ko festa ye tooɲaa fo, wo beteyaata baake le, because moolu ɲaata tooɲaa ɲini wala Gambia moolu ŋa sii. TRRC, wolu fanaŋ be i la dookuwo, a be a sooneeyaa la i buloo kono. Bari niŋ muŋ naata sii jee, i ye faniyaa fo, i ye moo la moo taa, i ye a faa, ŋa a mara i ye tooɲaa fo a ye. Wo le fisiyaata, i ye naa, i ye wuli i ye a taa, i ye a fo, i niŋ moolu ɲiŋ be siiriŋ ɲoo kaŋ. Yeah, because ŋa miŋ faŋ loŋ TRRC la kuwolu to, i be i la sartoolu kono. Komi wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i naata i ye tooɲaa fo, ko i ɲanta miŋ keta, i ye the best of your knowledge, i ye tooɲaa fo, aduŋ i maŋ i nukuŋ. Aduŋ i faŋ ka a loŋ ite de fo i be tooɲaa la, fo i te tooɲaa, because i ka a loŋ ne. Fo i be tooɲaa fo. Haa, so niŋ i ye tooɲaa fo, haa, niŋ i ye tooɲaa fo, anduŋ kuwo landulaa to, programme ɲiŋ, i la dookuwo ɲiŋ dandulaa to, a kumpa dulaa to, i si naa jiibee, i be amnesty jumaa le la. Aduŋ wo kono, niŋ i ye tooɲaa fo, tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa le fo, aduŋ i ye i koyi le. Tuma doo, a si ke noo tuma doo. M maŋ a fo a ka ke la de, bari a si ke noo. Amnesty si dii maa, a si ke noo. No, Gambiyanoolu, Gambiyanoolu, ŋa a mara ntolu be siinoo le la. Sana Sabally ko n na Gambiya diŋolu ye wolu ɲoo bondi, a ka a fo wolu la, they are criminals. Minnu ye a loŋ ko i maŋ ke bankudiŋ kendoolu. Ko they are enemies. Fo Gambiyanoolu, ntolu be siinoo le la baŋ? Alamaa Ala ye kayiroo niŋ tenkuŋo sabati n na bankoo kaŋ. Baraka baake, baraka baake, baraka. M be duwaa la Pa Modou ye baake, a la plateforme, Alamaa Ala ye a yiriwaa ɲaato, Alamaa Pa Modou, Alamaa a mee la Gambiya ɲaato, Alamaa a so la siijaŋ baa la aniŋ jara kendeyaa. A baraka baake, a baraka. Ko, niŋ ali ye a juubee baake bankoo la ɲaatonkoo, Gambia o Africa faŋ leadership le mu n na problemoo ti. Niŋ n ko ɲaatonkoo, aduŋ niŋ n ko ɲaatonkoo, m maŋ a fo ko president dammaa. Ɲaatonkoolu wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu miŋ ye a loŋ ko even the business elites, bee mu ɲaatonkoolu le ti. Moolu miŋ ye a loŋ ko itelu le ka moolu la kuwolu influence. Politikoo kono baŋ, a business, even na aada kundaalu dulaalu be, wolu bee mu ɲaatonkoolu le ti. Niŋ ɲaatonkoo maŋ kendeyaa bankoo kaŋ, bankoo buka taa noo. Wo le mu problemoo ti. Ɲaatonkoo, i ko yewo ka kumu a kuŋo le foloo to. Wo le kuŋ kumaata baake le, daafeŋ wo daafeŋ i kuŋ kumaata baake. Bari kuŋ wo la, niyo be wo le bala. So ɲiŋ kuŋo maŋ beteyaa, baadiŋolu, baloo bee le kumaata. Bari kuŋ kumaata baake, because wo kuŋo ɲiŋ, wo le, i la brainoo ɲiŋ, niŋ wo maŋ feŋ ke, i la feŋ buka taama noo. Woto kuŋ kumaata baake. Ɲiŋ bee fanaŋ kono ŋa ɲanta miŋ jiibee la wo le ɲiŋ ti ko, n na bankoo ɲaatonkoolu, komi m be a fo kaŋ ɲaamiŋ, i ka miŋ fo bantoo to, aniŋ i ka miŋ ke, i ka baara miŋ na, i ka miŋ fo aniŋ i ka baara miŋ na, ɲanta ka i jiibee. Ɲanta miŋ loŋ na wo le ɲiŋ ti ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono de, ɲanta miŋ foloo, foloo, foloo karaŋ na ɲiŋ kuwo kono, wo le ɲiŋ ti ko laahidi tiɲaa. Bankoo alifaalu, bankoo ɲaatonkoolu, wolu bee kono, i ɲanta baayi tili ka kuu wo kuu, a minisita loŋ baŋ, a MP loŋ baŋ, a député loŋ baŋ, a moo wo moo loŋ, niŋ i be tere bankoo, niŋ i be bankoo la, no, place baa le to. I ka Alkuraanoo dii i la, i ye a kali. Wo Alkuraanoo kalindi dulaa, i ka miŋ fo, ka luwaa buuɲaa, ka loo ka a je ko bankoo moolu la interest, i maŋ tara, you know, without fear or favor or ill will, i ye a je ko miŋ be tara tooɲaa ti, i ka tooɲaa le sabatindi, aduŋ tooɲaa muŋ ne ti, wo le luwaa ti. Tooɲaa wo tooɲaa mu luwaa le ti, because wo muŋ ne mu luwaa ti, ite niŋ nte aniŋ wo doo, ntelu le kafuta ɲoo ma, ŋa luwaa londi, ŋa kaŋ safee, n ko, ntelu lafita n na bankoo ye mara ɲiŋ ne la. N lafita n na bankoo ye mara teŋ ne, n lafita a ye mara teŋ ne, ntelu bee d'accord ta, ntelu bee tu, n bee ŋa n fanto luwaa kooma. Salaamu aleykum, m baadiŋ, i too diimaa, aniŋ i ka kumandiroo ke muŋ to? Tembe, m be Spain ne quoi. Ok, bisimilla, i too diimaa? Maale, n too mu Omar Fati le ti quoi. Ok, bisimilla programme to. Wono, ŋa ali la programme lamoyi le, a diyaata baake. Abaraka. Programme a beteyaata, Ala kunta. M be foloo foloo tentu la. Abaraka. I be dookuu ɲimmaa miŋ na, Allahumma arimanta kalla, Ala maa Ala ye i joo. Amiin. Ala ye i sutura, Ala ye i tanka. Amiin. M be Pa Modou Bojang fanaŋ kontoŋ na. A la rajo buŋo, Ala maa Ala ye a samba ɲaato. Amiin, amiin. M be Gambia diŋolu bee kontoŋ na. Kontondiroo koolaa miŋ si ke n na kumoo ti, a te jamfa la. M be Allahumma arimanta kalla daani la. Wittimolu fo, arimanta kalla, Ala si i ɲaa fita. Ala loŋ joŋo ɲaa fitalaa ti. Kumoo siyaata. Kuwo miŋ keta Gambia, moo te a fo la moo ye, bee ye a je le. Hani i maŋ ke Gambia diŋo ti, niŋ i ɲaa boyita a kaŋ, bee le ɲaa jiyo bo, wolu miŋ tambita. Ala ye wolu tooɲaa ti, Allahumma arimanta kalla, Ala maa Ala ye wittimolu, Ala ye i ɲaa fita. I foota i la boolu miŋ na, Ala si feŋ dii i la, miŋ siyaata wo ti. M be Gambia bee tentu la, m be i jayi la, wo le mu nte la kumoo ti, n si daŋ noo wo le to. A koleyaata le. A koleyaata. Bari Ala maa Ala ye i ɲaa fita, n si daŋ noo wo le to, baraka. Ɲiŋ fanaŋ beteyaata baake le, ka duwaa ke saawante furoolu. Bari ɲiŋ saawante furoolu keta moolu le miŋ ye a loŋ ko, in most cases, i maŋ feŋ ke miŋ ye a loŋ ko, i maŋ luwaa. Because jamaa jamaa niŋ i ye a je i ye minnu faa, i samba i te torture la. Aduŋ moo maŋ kuu ke bankoo kaŋ to deserve torture. I ye kuu wo kuu ke, luwaa le ɲanta tara i samba luwaa le to, luwaa ye i muta, niŋ i tara miŋ luwaa ye i muta, i samba prison. Wo i samba niŋ judge ye a confirm ko ite ye miŋ ke, i ye a kisi kisi, i ɲanta miŋ laa la i kaŋ, i ɲanta, you know, i ɲanta busaroo miŋ laa la i kaŋ, niŋ i ye wo laa i kaŋ, a ɲanta daŋ na wo le to. Bari niŋ a maŋ ke wo ti ke, moo maŋ sembe soto ka i buloo laa moo kaŋ Gambi bankoo kaŋ. Luwaa le ye a safee. Wo luwaa tiɲaa ɲiŋ, wo le ye problème bee safo ntolu ma. Wo laahidi tiɲaa, wo le ye n dundi masiiboo bee kono. Salaamu aleykum, mbaadiŋo, i too dumaa, i ka kumandoo ke muntoo le? Salaamu aleykum. Wo maŋ duŋ noo. Salaamu aleykum. Wo maŋ duŋ noo. Ok. So, ɲiŋ ne mu problème ti. Woto, m be kuwo miŋ kunna, wo le mu ɲiŋ ti ko, kuwo kuŋ foloo dulaa to, i ye a je meŋ niŋ, i ye a mansa kunda, i si a fo ko jonjonta ye kumakaŋ miŋ fo moolu ye, miŋ i ko they were soldiers with difference. Of course, soldiers with difference, bari de, aniŋ sojaroolu miŋ ye a loŋ ko nke loŋ, wolu newta kiliŋ ti. Bari i ye ɲiŋ ne ke noo puru ka n nene, bari wo temboo to ŋa a je le ko sojari mansakunda le kuwolu miŋ ke, i maŋ a je wo na alifaa ɲiŋ, wo UDP ŋa alifaa ɲiŋ, a ko sojari mansakunda a maŋ beteyaa. Because i ye muŋ ne loŋ sojari mansakunda to, Nigeria jiibee as an example. Nigeria taa, aniŋ banku doolu to, wo dulaalu to miŋ ye a loŋ ko sojari mansakunda a ye tilimbaliyaa miŋ ke jee, a ye maasi. So, wo le ye a tinna i ko sojari mansakunda maŋ beteyaa. Bari i naata ka n nene, ka n hakkiloolu suuɲaa, i ko they were soldiers with difference. I ye wo difference o ke noo le ko, ntelu niŋ wo doolu maŋ ke kiliŋ, ali ka miŋ miira, ntelu maŋ ke wo ti. Salaamu aleykum, mbaadiŋ, salaamu aleykum. I too diimaa, i ka kumandoo ke muntoo le? Surahata Fati. Surahata, i be ɲaadii? Welcome. Alhamdulillahi, kori tana de. Tana wo tana de. Mister Konate, m be i jiibee kaŋ. Aha, a baraka baake. M be lamoyirilaalu bee Kontonna aniŋ mennu be jiibeeroo la. Baraka baake. Mbi Mister Konate, bi niyo kuyaa baata bi fanaŋ. Wallahi. But I guess this is a beginning. Ɲiŋ mu fiɲinkoolu ti, dunoolu faŋolu bee maŋ naa foloo. Mister Konate, wo tumoo moolu ka a fo ko foreign national le ka naa Gambia ka kuriyaalu ke, yaara fo n faŋolu la brothers le be kuriyaalu la n faŋolu daa la. N be wo le fo kaŋ. N ko Nigerian, ko Nigerian le army control. Bari wo la control ɲiŋ, wo maŋ naa toora feŋ na fo kabiriŋ itelu naata loŋ, ntelu ŋa wo tooroo soto. Mister Konate, today for the first time, n kumboota. Feŋ de fo ŋa a je Sana Sabally la balafiriŋo meŋ kabiriŋ 1994, Sana Sabally be balafiriŋo meŋ na. Hani bii wo balafiriŋo be Sana Sabally jaatoo kono. A maŋ malu, a maŋ sila. A keta ɲaameŋ, a be a fo kaŋ wo le ɲaama, a niŋ a bee balafiriŋ diyaamoo. Nte la brothersolu niŋ n na sistersolu, n baamaaɲolu, wolu ka naa sii, ka a fo Sana is a hero. Niŋ Ala be joyee nuŋ, Sana ɲanta wolu baabaa niŋ i naaɲolu faa la. I sabari. No, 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 no. A ɲanta ke la. No, because niŋ i ye wolu baabaaɲolu faa bii, wolu te sii la ka a fo ko Sana mu hero le ti wala Sana mu kuu koteŋ ne. I ye a loŋ Gambia n ka tariyaa ɲina la. N ka tariyaa ɲina la, n ka tariyaa la. Anduŋ, n ko ɲiŋ mu fiɲinkoolu ti, niŋ luŋ meŋ na Yaya Jammeh be kii la Gambia, ali be moolu je la i ka taa bendo, i ka a fo ko Yaya Jammeh mu hero le ti, Yaya, welcome to Gambia. Wo be ke la. Bii loŋ ŋa a loŋ ko tooɲaa Gambiyanolu, naafikoolu be Gambiyanolu kono hani bii. Yeah, muŋ ne ye ɲiŋ ke noo, muŋ ne ye a tinna, because we are not collective. Aduŋ muŋ ne ye a tinna ɲiŋ collectivism maŋ bambaŋ noo hani kabii? Because muŋ ne keta na banku diiyaa hani kabii, a be na fahamuroo banku diiyaa to, a be mankiriŋ baake le. Gambiyanolu la patriotism is very limit. Banta. I buka Gambiyanolu faŋo je, a ye Gambia flagoo muta, a ye kidi. A ye a fo a faŋ ye ko, God bless Gambia. Banta. Banta. Duniyaa bee kono, i ka a je Switzerland diŋo aniŋ American diŋo, wolu le ka a fo God bless America. I ka proud. Niŋ i la flagoo je, i ka wuli i ye loo. Bari Gambia diŋo maŋ a la flagoo ke feŋ ti, fo nuŋ feeraŋ, aniŋ juu fitaraŋ. Wallahi. Wallahi. Where is the patriotism? Where is patriotism? Ite ye moolu muta, i ye i faa, they are POWs. Prisoners of war. Bari ite ko they are enemies. You're going to kill them. I ka i buloo liki laka. I ka i sappu. I ka i paree ko niŋ i bi taa kulli dulaa le. A ye paree wo meŋ ke bii. Look at the way Sana even dressed today. Ndoti faalu be paree kaŋ ɲaadii bii? Ndoti faalu. Bii wo miŋ tolu bii, wo kuloolu, i ye wolu le wuri. I niŋ i la underwear. Bii Sana Sabally, a ye gesina le duŋ, i ye a bee daw from head to toe. A ka naa sii, a ka naa a la balafiriŋ diyaamoolu ke. Atelu Gambia diŋolu, diŋ kuruŋolu, i ka sii ka a fo ko Sana is a hero. Baraka, baraka, baraka. Ŋa n jusoo jaŋ, ŋa n jusoo jaŋ. N be radio to. It's very, I'm so emotional. It's very tough. I know. It's very sad. Yeah, yeah, yeah. Hani bii Gambiyanolu ka sii, i ka Sana la heroism, i ka Sana la heroism ko, i ka a jayi, i ka a tentu. Bari nte be meŋ fo la, ɲiŋ mu fiɲinkoolu ti, dunoo maŋ naa, bari n be Gambia Security Forces ɲolu, n be i warn kaŋ. A longer must come to an end. Jumaa le ye i laa ka a fo ko. N be soto la. Bii Sana be finti la. Bii kabiriŋ Sana faŋo finti la ɲiŋ hooloo kono, moo doolu pareeta ka bo la faŋ. No, I'm very serious. I'm very serious. Something happened around Toubacouta at the border just a couple of weeks ago. Moo doolu ye paree ko Yaya Jammeh, a finta ɲaameŋ, no, sojaroolu niŋ bolo. True story. No, no, this is true story. Yeah, boy. Billahi, wallahi, tallahi. No, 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 no. It's real true story. Wow. Bii, kabiriŋ Sana finta ɲiŋ TRRC bii, moo doolu niŋ boroo koyi ka taa le. Bari Yaya Jammeh, moolu ka mune bori Yaya Jammeh ba? Bari ɲiŋ fanaŋ mu kawakuu. So, wo le ye a tinna hani kabii. Gambiyanolu le ɲiŋ ne loŋ. I ye buru, Gambiyanolu le ɲiŋ ne loŋ. Wallahi, billahi, Gambiyanolu le ɲiŋ ne loŋ. I ye wo maarii dammaa ne rasta, i siro maarii dammaa ne la. Bari Gambia Security Forces, bii ali bee le Sana Sabally je. A be diyaamu kaŋ. Billahi, wallahi, tallahi. Niŋ ɲiŋ maŋ ali kawandi, fo Adama Barrow ye ali bula kuu la. Ali la IG ye ali bula kuu la. Ali la army commander ye ali bula kuu la. Ali balafiroo taama Gambia diŋolu kaŋ. There will be no reconciliation anymore. Tit for tat. Baraka. Tit for tat. Baraka. Yes. Moolu be wo le ke la. Baraka baake. Yeah. Baraka baake. Thank you very much. Yeah. Gambia Security Forces, m be wo le la. Ala baraka. Pa Modou Bojang ka meŋ fo, already jookoo mu waatoo le ti, waatoo meŋ ye a loŋ ko a dinna ma saayiŋ teŋ almost a banta naŋ ne. Woto m be meŋ ke la doroŋ, maybe n si call fula taa nuŋ doroŋ. N fanaŋ ŋa n na kuwo ɲiŋ, programme ɲiŋ ŋa a kumfaa. Bari bituŋ, ɲiŋ bee mu ɲiŋ mu ne ti, wo le ɲiŋ ti ko, n si n hakkiloo tu baake. Niŋ i ye a moyi kabandoo, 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 puru ɲoo hakkili bulandoo le mu. Bari ite ko i mu misilimoo ti waatoo meŋ na, ali si kuu le ke, meŋ ye a loŋ ko, Ala ko loŋ foloo janniŋ i be m batu la. Loŋ foloo janniŋ i be m batu la. Wo loŋ kono, ite ye a loŋ ne ko Ala ko i ye fatandi kuwolu meŋ na, Ala ko i ye jamfa kuwolu meŋ na, i ye hakkiloo tu kuwolu meŋ to. Anduŋ wo kono, tooɲaa la hadamayaa naasoo ɲiŋ ka a tandi ko, waati doo bi jee hadamadiŋo ka lanfu le, n si ɲina. Bari kawandoo naata le puru ka n hakkiloo bulandi ka a je ko, hani kabi wo laahidoo meŋ ye a loŋ ko i ye a soto, ko i be Ala batu la, wo niŋ i lafita, you know, saabu ɲimmaa la, i lafita kayiroo la, i lafita, you know, fulfill life la, puru i la spiritual life. Make sure ko i waati wo waati i ka Ala taw, i ka Ala batu. Ala ye kuwolu meŋ kaŋ. Kiristiyanoo ti baŋ, hani i ye a je Kiristiyanoo Ŋa noise le je, Modou, m maŋ a loŋ fo noise ɲiŋ ka bo naŋ nte le yaa baŋ, a maŋ naa ka bo naŋ studio le kono. Bari, baadiŋolu, hani kabi, ŋa moo call ŋa programme o kaŋ, waraŋ ŋa mela saayiŋ n si saroo dii. N si miŋ fo wo le ɲiŋ ti ko, m be n na programme o kumfaa la meŋ na, wo le ɲiŋ ti ko, baadiŋolu, Gambia diiyaa a foorita baake. Muŋ ne ye Gambia diiyaa foorindi? Kaatu n na values ɲolu, niŋ i buka wo loŋ fo niŋ i bota Gambia bankoo kaŋ, i ye n na border sawu. I tambita n na border la, i dunta banku doo kono koteke. Gambia, you can never find Gambia anywhere. I te Gambia siifaa ɲoŋ tara dulaa. A fele, komi bii ŋa a fo ɲaamiŋ. Ŋa miŋ je TRRC, banku diiyaa kendeŋo ŋa wo le je jee. Hadamadiŋo, tumoo miŋ na banku diŋolu ye ɲoo suulandi, i hinata ɲoo la, i ɲoŋ banku diŋo ye a je a toorota kuwo kono, a maŋ kuu ke. A daa naata fanaŋ ye tooɲaa fo. Wo tooɲaa wo le be ntelu maakoyi kaŋ puru ka a je ko ɲiŋ siifaa kana ke bankoo kaŋ. Wo kanoo ɲiŋ ye wo soto a ye, i ye banku diiyaa yitandi a la jee. Patriotism. And to be charitable to one another. Puru ka hina ɲoo la. Wo banku diiyaa ɲiŋ, Gambia diiyaa, ŋa wo le yitandi jee. Diiyaa, wo le ɲiŋ ti ko, ali ŋa n na bankoo kanu. Feŋ wo feŋ niŋ a tara ko a si n na bankoo mantoora. I keta ɲaatonkoo ti baŋ, i keta koomalankoo ti baŋ, ali m bee ŋa loo n na bankoo. Aduŋ n na bankoo kuu wo kuu, niŋ a tara ko a be mantooroo naati la jee, ŋa banta la ɲaa. Ŋa banta la ɲaadi le, i daa la. I ye a loŋ ko i ka a maŋ puru ka a je ko bankoo kana bankoo toora. Wo le ye a tinna jaŋ ɲiŋ bankoo diŋ toorata puru for the rest of Gambia, Gambia diŋ, ɲiŋ bankoo diŋ, haa, moolu miŋ ye a loŋ ko i ye keloo ke n na bankoo ye. Kaadaa kono, lanjudaa kono. Kele mun de nande ke ma, ke hiiro, ke celebrate. Ŋe na kanoo yitandi i la. Puru ɲiŋ siifaa la kono, a ka muŋ ne ke, ne saabu bankoo kaŋ. Puru moo wo moo si kiiliyaa noo, i fanaŋ si kuu ke la bankoo ye. I si kuu ke bankoo ye, a si jari i ye fayi la bankoo ye. Aduŋ muŋ ne ke ko, ɲaatonkoo le ka a je ko, moo wo moo ye baraa doo bankoo ye, wo maarii ɲanta ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i ɲanta ka a value, i ɲanta ka a horoma, ka a buuɲaa, ka a yitandi a la, ite fanaŋ ye miŋ ke, example ite. I ye kuwo bee ke, ka a maarii ka a kuwo ɲabu. Baaralaa ye muŋ ne ɲininkaa, a ɲiŋ i niŋ baara koolaa. Wo baaroo ɲiŋ i be a ke kaŋ ntolu bee le. Woto maa ɲolu, they should be in our hearts. We should find a place in our hearts. Puru ka a dii wo Gambia diŋolu la. Miŋ ye a loŋ ko i baraata, i faata wo bankoo ye. Moolu fanaŋ ɲaŋ i kaŋ. Maŋ ko feŋ feŋ ke, i ye mantoora. They should be in our hearts. Ali ŋa loo ɲoo ye. Na ɲaatonkoo has been, leadership has been our problem. Ɲaatonkayaa Gambia bankoo kaŋ, n si a fo ɲaatonkayaa faŋ, wo mu na ɲaatonkoo le, i ka n je ɲaadii le, i ka muta ɲaadii le. Ŋa loo, ŋa a je ko laahidoo le timba. Niŋ ɲaatonkoolu naata i ye kuma fo moolu le, i maŋ naa baaroo koo la, ali n kana second chance dii i la. Ali n kana second chance dii i la, because sako miŋ laata ntolu kaŋ wo bankoo kaŋ. Laahidi tiɲaa le ye ɲiŋ bee saabu ntolu ma. Aniŋ ka tara jee, ka lafi ka tara jee fufaw. Kaatu Jawara overstay le. Wo le ye ɲiŋ bee naati naŋ jee. Yaya Jammeh fanaŋ naata overstay. Wo overstay ɲiŋ kono, a ye masiiboo miŋ saabu ntolu bee ma, bii m be wolu le account, m be wolu le fenke, m be wolu le kasabi kaŋ bii. Ali ŋa bankoo kanu. Hani a tara ko a jarita. Ite toora, a jarita. Ite la toora kiliŋ, wo le fisa bankoo bee toora. Ite la toora kiliŋ, wo le fisa bankoo bee toora. Jamaa le kummaayaata moo kiliŋ ti. Hani kiiti dulaa. Hani a tara ko baloo be i bulu. Bari ite la wo baloo ɲiŋ, niŋ a tara ko bankoo diŋo le be toora la wo kono, wo baloo semboo, wo semboo. So a baraka. So, ɲiŋ wala daal ti, wala meŋ ye a loŋ ko ɲanta ka korosi baake, aniŋ m bee ŋa feŋ taa ɲiŋ kuwo kono, ŋa a muta, ŋa a futi, ŋa a ke n na poosoo kono, ŋa a ke n na jiboolu kono, ŋa a ke n na kuwolu kono, n na kunewolu kono, ŋa a maabo baake. Ɲaatonkayaa, wo mu kuwo bee ti Gambiya bankoo. Bii ɲanta time taa la, ŋa n na ɲaatonkoolu, ŋa i kusonsoŋ, ŋa i mankutoolu jiibee. Hani a duwaata le ko jaajee kesoo. Niŋ ŋa a suutee maarii to ko, ite maarii, i ka miŋ fo, aniŋ i ka baara miŋ na ite kiliŋ ti, walla hani ŋa i bondi jee, hani ŋa i jafasindi jee. Because muŋ ne keta, a ko a be muŋ ne ti, n na tooroo doroŋ ne bi jee. Kaatu n na tara doo faŋ jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ka a miira ko, i maŋ ɲanta tara siiliŋ dulaa to. Aduŋ i kana baara ko meŋ ye a loŋ ko, i ka a miira ko, bankoo mu i taa le ti. Bankoo kono faŋo bee mu i taa le ti. I kana muŋ ne fanaŋ ke, luwaa tiɲaa. Wo luwaa tiɲaa, wo le ka naa muru, ka naa i ka ntolu bee tiɲaa. Ali hakkatu na diyaamu. Bari n kana soŋ ali siifaa la koteke. Bituŋ m be ali tentu la, m be ali jayi la, kumakaŋo la maŋ diyaa. Ɲiŋ na kumakaŋo ye meŋ toora, m maŋ a wuli wo kamma. Bari bankoo la suuloo ɲiŋ, wo le m bee naati naŋ jaŋ ka ɲoo kacandi, ka ɲoo hakkiloo bulandi. Ka koteke ŋa hakkiloo, ŋa laahidoo taa, ŋa n na laahidoo kutoo katandi ɲoo ye. Niŋ m be waati wo waati m be ɲiŋ TRRC jiibee la, ali ŋa n na laahidoo taa. Wallahi, m be muŋ ne ke la koteke, nte koto, nte president buɲaa support la, niŋ a maŋ tara tooɲaa kaŋ. Nte political system o support la, niŋ a maŋ tara tooɲaa kaŋ. Because n ko, n na politique, banku dii wo banku dii, i ɲanta ka tara politikoo kono. Aniŋ politikoo kono, aniŋ parti politikoo, ŋa a fo ɲiŋ na diyaamoo kono, i te kiliŋ ti. Parti politikoo ɲanta ke la miŋ ti, wo le mu ka ɲoo yaayaa. Bari ɲindiroo niŋ a fanko kuwolu, wo bee ɲanta, we should rise above that. N na kuwolu ɲanta civilise la ka tambi wo to le. Ali ŋa ɲoo ŋaaɲaŋ, ali ŋa ɲoo kaŋŋaɲa. Ŋa ɲoo neene. Niŋ ŋa ɲoo neene, muŋ ne ke la, m be neene la, n na diyaamoo to, pour to win hearts and minds. Bari, ka bandaw la, a maŋ feŋ feŋ ti koteke. Bari, duŋ politikoo kono, m be politikoo bula kaŋ moolu le, meŋ ye a loŋ ko i be naa politikoo bee tiɲaa la moolu le. I be a tiɲaa la moolu le. So moo kendoolu le ye a mu politique dulaa to. Ŋa n na moo kuruŋolu niŋ meŋ ye a loŋ ko i ka i miira kunkuroo maŋ na la, ali wo le fisa ko pour ntolu bee buruka. Hani a tara wo le fisa la, hani a tara wo le ka jari itolu ye pour ntolu bee tiɲaa. Wo le be jari la itolu, ntolu bee tara kooma. Ntolu bee tara ŋaayiboo kono, ntolu bee ka tara dooyaa kono, ntolu bee tara jaraboo kono. Wo le be fisa la wo le. Ali kana soŋ wo la. Moo kiliŋ na kuwo, moo dantaŋ na kuwo, kana na bankoo bee tarde, bankoo bee na, ŋa fitinoo soto n na bankoo kaŋ, wo n na bankoo taa, you know, balafaa dinkiraa to. No, we deserve more than, kabiriŋ sanji 54, bankoo la taarikoo kono. Hani m be bii miŋ to, ntolu ka niŋ ŋa a jiibee baake, ŋa muŋ ne je n kooma. Aniŋ ko warata baake. Ala baraka baake, m be ali tentu la, m be ali jayi la, comme ŋa a fo ɲaameŋ, kere ɲaama, bii comme ɲaameŋ, Jula Finance, wo le buloo be kono. M be a fo la Gambia diŋolu bee ko, ye ɲiŋ Gambia diŋolu la business olu ye support. Ali fanaŋ Gambia diŋolu ye a loŋ ko i be business olu ke kaŋ, ali ŋa ŋaniyo soto n na bankoo ye. Ali ye ɲiŋ programme siifaalu taa, ali ye sponsor. Ali ye futa ɲiŋ place, because ite moo bee sono la, i la ŋa ɲoo karandi. Bari a naata fanaŋ ka kunaamuroo ka a dooyandi bankoo kaŋ, m maŋ a fo ka a buruka de. Bari radio mu dammaŋ ne ti, radio mu kiliŋ ne ti. Aduŋ radio dookuulaa fanaŋ mu, wolu fanaŋ mu doo le ti. N te a bee keloo la. Bari niŋ n kafuta ɲoo ma, n si corruption ɲiŋ, no kunaamoo, n si a talaa baake ɲiŋ bankoo kaŋ. Because corruption o hani kabi wo le be burukaŋ na, a be n na yiriwaalu taradendi kaŋ, a be n na ɲaatootaalu taradendi kaŋ. Woto ɲiŋ banku diŋolu meŋ ye a loŋ ko i be business olu ke kaŋ, ka naa ka ɲiŋ radio programme olu sponsor, ali ŋa a loo i fee, ali ŋa a fo i ye ala baraka, ali ŋa a fo i ye jaaraama, ali ŋa a fo i ye jërëjëf. N si muŋ ne ke noo la, n si support noo i la business olu kono. Ɲiŋ radio fanaŋ, ŋa a fo ɲaameŋ fanaŋ, m be sulaariŋ maakooroo la. Ko maakooroo fanaŋ, GoFundMe, a fo ko, ko be jee le, m be a bula la ɲiŋ koto, pour radio ɲiŋ a ɲanta futa la dulaa bee to, bankoo lafita la a ye futa bankoo bee kaŋ. Anduŋ atelu le fanaŋ si wo ke noo, ali si n maakoo wo kono. M be ali tentu la, m be ali jayi la, m be Pa Modou Bojang kontoŋ na baake, aniŋ a la family bee, aniŋ radio kulaalu, miŋ ye a loŋ ko i be muta kaŋ masiŋo to saayiŋ teŋ, technicienolu, Mamadou Lamin Jobe Bojang, aniŋ Omar Fofana, miŋ ye a loŋ ko a be radio to, aniŋ moo wo moo ye a loŋ ko i be maakoyi kaŋ ka ɲiŋ programoo futandi baadiŋ Gambiyanolu la, minnu be Gambia aniŋ Gambia bantala, m be ali tentu la, m be ali jayi la, abaraka baake, ali niŋ ali teerikandoo Lamin Konaté. Buwaareya, sotobaliya. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka wo le fo. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama de. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ. Be daameŋ, ali ye dinkoo bula. Niŋ wonta to bee be saariŋ na wo dinka fiŋo. Ntelu be diyaamu kaŋ ne meŋ tara fo sanji 15 puru ye ɲiŋ kono. Moo jikindi ka fo ko ɲiŋ be ke la. Baadiŋolu, wo le mu tooɲaa ti de, Meŋ be keeriŋ, ka bo teneŋ luŋo la ka taa fo dimaasi luŋo la, niŋ talaŋ 9 siita, Home Digital FM Suu Radio 99.9 Brikama saatee kono. Niŋ n kana moo daŋ, ali ŋa m bori. Alhamdulillahi, moo la kuluŋo wo le loota ɲinaŋ. Kuluŋo kono, kuluŋo ye n samba sanji 3. Kuluŋo ye naa sembe, m bee ŋa jii. Ŋa n na kuwo. Wo le mu tooɲaa ti. I be kuu wo kuu la, niŋ talaŋ 9 siita wulaaroo la, wo kuwolu ti jee, ŋa ali lamoyi nuŋ Meŋ be keeriŋ, kaatu a be keeriŋ ɲaamiŋ doroŋ, m be a sata la wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Aniŋ n ɲaa ye meŋ je, n ka a sata wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama de. Bayiri meŋ be keeriŋ, ŋa a kumaasee wo le ɲaama, aduŋ n ka a fo wo le fanaŋ ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. I be gaadi wo le kono ke 20, i be gaadi wo le kono ke 20. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le. Salary maŋ feŋ sii, dimbaayaalu ye taŋ sii. Hard labor, minimum salary wage, karafaajoo maŋ feŋ sii. I si a je i si i la life bee dookuu, life savings maŋ feŋ sii, like when non tol be. I ko niŋ i ye a moyi Wayimba Koko, i si a loŋ ko kuwo ye moo ne le, walla i maŋ a loŋ. Jula Finance Limited, wo niŋ Universal Foreign Exchange Bureau Limited, wolu le niŋ GT Bank ye buloo duŋ ɲoo buloo kono, ɲiŋ kamma la ka kodikiyo niŋ kodi bondoo soonoyandi. Tooɲaa tooɲaa, ɲinnu mu ɲontaa le ti kodi bundaa la fannaa. I la kuwo lannoo warata, jikoo bi jee, anduŋ fanaŋ tiliŋo bi jee. Niŋ i ye a moyi a ke a ɲaama, a fo a ɲaama, a tu a ɲaama, ɲiŋ le mu wo ti. Anduŋ i la dookuwo be dendiŋ ɲiŋ fanaŋ na le, fo duŋ local transfer loŋ baŋ, Ria, Western Union, hani kabi, hani Q Power Sales, i ka wo fanaŋ bee ke ali ye ne. Niŋ i lafita ka kodoo kii ɲiŋ bankoolu to mennu bi ko Sierra Leone, Mali, Nigeria, Ghana, wo niŋ a siifaalu aniŋ duniyaa karoo bee la. Jula Finance Limited aniŋ Universal Foreign Exchange Bureau Limited, i ka ɲiŋ fanaŋ bee ke ali. Ko meŋ labanta kunkoo to, i ka wo le ɲininkaa daboolu maabo dulaa la. Wonto niŋ miŋ lafita ka kunkoo soto ɲiŋ kuwo to, i ɲanta ka muŋ niŋ muŋ ne ke? N na bundaalu be fatafatariŋ Gambia karoo bee la, anduŋ ŋa bundaa baa soto ali ye UK, meŋ na addressoo mu 174 Wolverhampton Street, Dudley, West Midlands. Telephone 01384359749 walla 07949533233. N na bundaa baa meŋ be Gambia jaŋ, wo be number 18A Kairaba Avenue, opposite post office. Ŋa bundaa doo soto ali ye Barra, niŋ i tambita Essau Fire Service Stationoo la. Bansang, wo duŋ be mintoo le, Reliance Building. Gunjur, niŋ i tambita n na marsee baa la doroŋ, wo niŋ Jarra Soma. Walla i ye n kumandi niŋ 9641088, 6241088, 9551088, walla 3051437. Hani kabi i si n email niŋ julafinance@yahoo.com, walla i ye curumpeŋ niŋ internetoo kono la, www.julafinance.com. Ko niŋ i ye a moyi hoolu ye, moo kiliŋ te. Ali bee le ye a moyi ɲoo la de, ɲinnu naata le ka moolu maakoyi ka n sembentuyaa ŋa ɲori. Siribo Kamara Kaɲana Manso. Bulli Shop number 1, opposite Brikama Police Station. Sa faala mobile moƴƴuɗo, coggu welngu, mobile mo annduɗaa waɗay mo use haa ronka, hara mo bonaani, ko Bulli Shop yahata. Itel, Tecno, Samsung, e latest Nokias, kala façon mobile mo faalaɗaa, iwgol 500 yehi dow heɓaa mobile keso pul. Ko honɗum habbotoɗen? Yehen Bulli Shop, opposite Brikama Police Station. Haa jooni o haaɗaani ɗon. Si on faalaama flat screen, façon mo faalaɗaa o e inch mo faalaɗaa o, sa hewtii Bulli Shop, a heɓay mo ton e coggu welngu. Men yeeyude receiverji kadi. Araa soodaa bagasuuji receiver, men yaha yaha men waɗana ma a fix hara a yoɓataa hay. Original charger, original battery, screen protectors, ɗum fow no Bulli Shop, opposite Brikama Police Station. Si on faalaama heɓude ko laaɓi, koolon ɓe e 7799530 walla 9957262. Bulli Shop number 1. Ton heɓoton mobile moƴƴo e coggu welngu. Baadiŋolu, mobile o, a daadiimaa, a garantiriŋo anduŋ warranty be a la. Niŋ i ye a saŋ niŋ a tiiɲaata, i ka a joosi walla i ye a dada i ye. A ka soto daamiŋ doroŋ, wo lemu Bulli Shop ti, a ɲaa be tilindiŋ ali ye Brikama Police Station la, Brikama saatee kono. Mobileolu miŋ be ko Itel, Tecno, Samsung, aniŋ ɲiŋ latest Nokialu, ka taa fo Huawei aniŋ mobile koteŋolu. Mobile o siifaa wo siifaa, a daadiimaa ka bo 500 la doroŋ, i si i fansuŋ mobile o soto. Walla n ka muŋ ne batu, ali ŋa m boriŋ nuŋ Bulli Shop number 1, a fele a ɲaa be tilindiŋ Brikama Police Station la. N si kacaaɲooyaa noo ɲiŋ telefonoo la le, 7799530 walla 9957262. Bulli Shop number 1. Baadiŋolu, duwaa bee duwaa, bari ali si a loŋ ko duwaa jaabi mooroolu be keeriŋ ne. Woto, aduŋ ali ye a loŋ ne fanaŋ ko duwaa maŋ kori kuu la. Neŋ meŋ ye a loŋ ko haajoo le be i bulu, kulloo to, walante bankee to, i sulata duwaa la. Ali si ali ɲaa tiliŋ meŋ ma doroŋ, wo le keta Alhaji Mohammed Lamin Jaabi. Alhaji Mohammed Lamin Jaabi, mooroo le mu a ti meŋ felentiŋ siiriŋ Fooɲi Bese saatewo kono. Jamaa baalu, wolu le ye a seediyaa ko Alhaji Mohammed Lamin Jaabi, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko doroŋ duwaa jaabi mooroo le mu a ti. Niŋ i futata Fooɲi Bese, i faŋo be a loŋ na ko Alkuraanoo le be jaŋ, duwaa le be jaŋ. Kaatu moo bi jee meŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ majii, a ye hadamadiŋo kanu, a ye hadamadiŋo la ɲantoo dii a la. Ndaa ko hadamadiŋo la haajoo jaara. Woto Alhaji Mohammed Lamin Jaabi, m be duwaa la a ye siimaayaa baa la aniŋ jaata kendeyaa, fo Ala si a meŋ dii ɲaa. Haajoo le be i bulu, meŋ keta haaji jaŋ ti, aduŋ i sulata duwaa la, puru ka i faŋ deemaa ate wo haajoo ɲiŋ to, Mohammed Lamin Jaabi, duwaa jaabi mooroo le mu a ti, a felentiŋ Fooɲi Bese, aduŋ ali si a kata noo, ali ye a soto a la telefon juloo to, meŋ mu 7942387, 7361178, 7361178. Duwaa jaabi mooroo, Alhaji Mohammed Lamin Jaabi, Fooɲi Bese saatewo kono, ate le mu ali la haaji jaara mooroo ti. Ala baraka. Cee baadiŋolu, n ka ali ko jaakaloo banta le de, sako alitolu minnu ye a loŋ ko ali ka naa holiday la jaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. I ko holiday laalu, Mandinari River Lodge, wolu le naata puru ka alu dahandi. Bayiri i ye buŋolu soto ali ye le, buŋolu minnu ye a loŋ ko i be temberiŋ, i daalu be sooneyaariŋ, anduŋ i buŋolu be beteyaariŋ. Bari baadiŋolu, a maŋ daŋ wo la de. Mandinariŋ River Lodge, i ka muruŋ ne fanaŋ, i ka river excursionoo ke ali ye, wo lemu ɲiŋ ti ko, niŋ ali ye luntaŋolu le soto, walla ali dammaalu, ali lafita ka a loŋ n na boloŋolu be ɲaamiŋ, i si i bulandi noo kuluŋo kono le, i ye i yaayi yaayindi ka taa Denton Bridge, Banjul, ka taa hani fo Ɲoomi. Bari i maŋ naa daŋ wo fanaŋ na de, i ko i ye dulaa soto ali ye jee le, daamiŋ ye a loŋ ko wo lemu kuu dulaa ti, aniŋ i ka a fo miŋ ye beach, anduŋ i la jeelu be seneyaariŋ ne, moo buka i batandi niŋ i bi jee. I ko i la buŋolu mu ɲontaŋolu le ti, i la buŋolu i ye i bee dadaa feŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le be itolu la jee, babaroolu aniŋ ɲantaŋolu. Walla alitolu minnu ye a loŋ ko ali naata holiday la, lookuŋ 2 loŋ baŋ, lookuŋ 3 loŋ baŋ, kari 1 loŋ baŋ, ɲiŋ ne mu dulaa ti daamiŋ ye a loŋ ko i si taa noo jee le, i ye seewoo soto, i ye i la holiday enjoy. Bayiri niŋ i naata a jiibee dandaŋo la jee, wo mu ɲontaŋo le ti. Bari i maŋ naa daŋ wo la de, i ye kuluŋ baa le soto ali ye jee, kuluŋ baa miŋ ye a loŋ ko restaurant be wo le kono. Niŋ i dunta wo kuluŋo kono, a ka ke i fee le ko i be baabaa la kuluŋ baa le kono. Anduŋ i ye domoroo siifaa bee soto ali ye jee le, kabiriŋ n na ɲiŋ African domoroolu, benna cinoolu, domodaalu, aniŋ yaasa sulu mbalahoolu. I ye ɲinnu bee le soto ali ye jee. Baadiŋolu, Black Pearl Restaurant, ɲiŋ be Mandinariŋ River Lodge le kono. Anduŋ i ye a fo ko feŋ wo feŋ niŋ wo lemu ɲee la fannaa ti, i ka a fo minnu ye seafood, kabiriŋ ɲeelu baŋ, sifa sifalu baŋ, ɲankaroolu baŋ, aniŋ deeriŋ deeriŋolu. I ye ɲinnu bee le soto ali ye, anduŋ ɲee siifaa wo siifaa, i ye a bee soto ali ye le. Ɲinnu duŋ i lafita i ye tabiɲaa wo tabiɲaa le, i ka wo le ke, niŋ i lafita i ye a tabi, niŋ i lafita i ye a jani, niŋ i lafita i ye a tabi dinka, i ka a bee le ke ali ye. Walla baadiŋolu, n ka ali ko jaakaloo banta de, alitolu Gambiyankoolu aniŋ Gambiyankoolu teeroolu, minnu ye a loŋ ko ali ka naa ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ jari ka taa ɲiŋ hotel daa koleŋ baalu to, bayiri Mandinariŋ River Lodge, itolu be nakiriŋ Mandinariŋ na boloŋo faŋo le bala, i ka tara i la buŋ kono le, i ɲaa be baajiyo la. Walla n ka muŋ ne batu, niŋ i lafita booking na doroŋ, ali ŋa feeroo ke, ŋa Abdou kumandi +220 7426521, walla 220 3219363, walla 7426521, walla 3219363, walla ali si email noo le, mandinariŋ@hotmail.co.uk. Baadiŋolu, Mandinariŋ River Lodge aniŋ Black Pearl Restaurant, ɲinnu le naata ka n dahandi laadulaa la fannaa la, aniŋ domoroo, aniŋ baaneehoo, walla ali ŋa n bori nnu je.